Իմ հայրենիքը Ամերիկան է։ Աշխարհն անցիր, Գլենդելի նման սիրուն քաղաք չկայ։ Ես իմ անուշ Վերդույուգո Հիլզի սարերն եմ սիրում։ Ես կը նախընտրեմ այդ երկիրը, որ շունը իր տեղը ունենայ եւ մարդը իր տեղը ունենայ։ Ճանապարհը երբ որ պիտի անցնիս, ինքնաշարժը քեզի համար կը կենայ։ Այսինքն մարդու հանդէպ յարգանք կայ։ Այո, ես այդ առումով, օրէնքը ասելս ատիկա է։ Հայերը ստիպուած են քեզի ըսելու, որ ասիկա ասիկա վազ անցի, վազ անցի։ Ու 75, 80 տարեկան տիկին մը եկաւ ինձի, դարձաւ ըսաւ, «Քեւ ջան», ըսաւ, «Այդ վայրկեանը որ դաշնամուրէն ելար», ըսաւ, «եւ փանթալոնիդ վարտիկը քաշեցիր, որ բանը, ասիկա նորէն մինը»։ Ըսի, «Բայց ներողութիւն», ըսի, «մտածէ, վարտիկը որիկս մտածէ, քաշեցի որ հանեմ», ըսի, «ասիկա խենթութիւն է, հանգիստ ըլլալու համար»։ «Չէ, չէ, ասիկա նորէն մինը», ըսաւ, «չեմ սիրեր քո», եւ երեսս զարկաւ։ Ապտակ։ Ապտակ, ապտակ Սիրո ապտակ էր, բայց սիրո ապտակ է, բայց զարկաւ, հա։ Քեզի համար ո՞վ է Ստեփան։ Ամենալաւ հայը ես եմ։ Բարի լոյս։ Հոթելը կ'երթանք, քո թաքսին մէջը, չըսեմ նէ որ ինքն է, շատ պիտի բարկանաս, սո Ստեփան Բարթեան։ 10-0, 10-0։ Անտիկը հայաստանցի հայ է, Ջակ Ջունիորը մեքսիկացի հայ է, ես ալ լոնտոնցի հայ եմ։ Եւ երեքնիս բոլոր audience-ը խնդացուցինք, մեռան խնդալէն։ It was fantastic. So հիմա comedy scene-ը, show scene-ը աւելի մոդեռն է, քան թէ 10 տարի առաջ։ Հայաստանը թաթուլի մայրաքաղաքը դարձած է, երգիչ մը, որ թրքերէն երգերը կ'առնէ եւ կը հրամցնէ ոչխար ժողովուրդին, եւ այդ 18 տարեկան, 14 տարեկան պատանին հպարտութեամբ հայերէն կ'երգէ, որ թրքերէն երգէ ընդօրինակութիւն է։ Թուրքերը ինչ որ մեզի կ'ընեն կոր, շատ քիչ է։ Յարգելով ուրին հայկականութեան համար, հայկական մշակոյթի համար ոչնչութիւն է։ Կարծիքդ է։ Փաստենք, եկուր ինձի փաստէ։ Չի վիճի։ Ամենէն մեղք բանը ինչ է, 70, 80, 90 տարեկան հայ անգլերէնը աւելի լաւ կ'հասկնան կոր, քան թէ հայերէնը։ Դուք ինչո՞ւ չէք ելլար կո, Հայաստան չէք գար կո եւ չէք տեսնար կո ձեր մայրաքաղաքը, հայրենիքը, մայրենիքը, մայրենիքը, մայր Հայաստան է, չէ՞։ Այո, մայրենիքը։ Ինչո՞ւ չէք գար կո եւ անոր տեղը Բարբեյդոս կ'երթաք կո եւ հայրենիքդ կը մոռնաք կո։ Ամերիկան 1 դոլարի համար ամեն ինչ ծախում են, իսկ իրենց հաճոյքին համար Բոլոր երկիրներուն մէջ այդպես է։ Եղբայր, ինձի ինչ բոլոր երկիրները։ Մենք կանք պիտի լինենք կամ շատանանք, կամ էշանանք։ Մենք այսօր էշության ուղղության վրան գացած ենք։ Եթե հիմա Եվրոպայի մէջը երաժշտություն մը ելլէ, պամ, պամ, պամ ըլլայ եւ վերջաչը ամեն մարդ պէտք է դռռեն, հայը առաջինը կ'ըլլայ Երեւանէն մինչեւ Գլենդել, որ դռռելու երաժշտական չափանիշներ կը ստեղծէ։ Շիփշտակ կը մտնայ, կ'ըսէ, «Քեզի բան մը ըսեմ, 100,000 պիտի տամ քեզի դոլար հիմա», կ'ըսէ, «բայց ինձի 10% տուր շոյէն, անիկա արդէն ես կարանթի ետ կ'առնեմ, չառնեմ նէ անիկա, բան մը չէ, not worry, ես հոն տխենք»։ Դուն ուրիշին ասանկ բացէ բաց դուն ուրիշին ուրիշ հրեայ եմ ըլլու։ Հայերն ա կ'ընեն ատանկ։ Ջիվերս կ'ընեն հայերս, մի նեղուիք, ջիվեր բառը մաքուր հայերէն բառ է եւ մարմինի դուրս ելած տուեալներն են։ Ասիկա ջիվս է, օրինակի համար, ասա ջիվս է։ Վերջացած է, ես 50 տարեկան եմ, կորսուած է։ Մենք կեանք չենք կրնար փոխել, չենք կրնար, բայց ինչ կրնանք ընել, մենք մերին երեխաներուն, այդ պզտիկէն կրնանք, հոնդեղէն կը սկսենք եւ անոնք 100 տարի վերջը կը փոխեն։ Մենք չենք կրնար փոխել։ Այսօր երկրագունդի 8 միլիոն հայերը easy come, easy go կ'ըսեն մաքուր անգլերէնով։ Անոր համար այսօր խնդիր ունինք։ Մամաս, մայրիկս եւ հայրիկս հայ են, ուրեմն ես հայ եմ։ Ոչ, դուն ինչպէս քրիստոնեայ կը դառնաս։ Դուն ինքզինքդ պիտի գտնես, չէ՞։ Կը մկրտեն քեզի, չէ՞։ Կը վերածնիս իբր քրիստոնեայ, կը վերածնիս իբր ինչ որ են է։ Ըսած ասիկա է, մենք եթե հայ ենք, մեր հաւատքը պէտք է ըլլայ հայկականութիւն։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Այսօր մեր այս հաղորդման 50-րդ յոբելինական առիթն է եւ շատ յարգելի հիւրեր ունէի, սիրելի հիւրեր, շատերուն համար սիրելի անշուշտ, Ստեփան Փարթամեան եւ Գեւորգեան։ Իրենց հետ խօսեցանք թատրոնէն, կատակերգութենէն, թէ ինչ յատկանիշներով կը ներկայանան հանրութեան եւ իւրաքանչիւրին առաքելութիւնը ինչ է, ինչու Ստեփանը յաճախ կը քննադատէ յատկապէս հայաստանցիները, իսկ Գեւորգեանը ինչ գտաւ շրջագայելով Սիդնիէն մինչեւ Թորոնթօ, Թորոնթոյէն մինչեւ Երեւան, ու նաեւ խօսեցանք, թէ ինչու Երեւան եկած են այս երկու կարեւոր հայերը, The Armenians, այս բոլորի մասին Ստեփանի եւ Գեւորգեանի հետ գացինք։ Անկեղծ խօսինք։ Ստեփան, թոյլ տուր, որ քու հայրենակիցդ սկսիմ այս խօսակցութիւնը, որովհետեւ դուն մշտական հիւր ես, իր առաջին գալն է։ Բան, պրոբլեմ չունի կ'ըսէ կո, բայց բայց ասիկա հետո մենք կխօսինք այդ մասին։ Տաքսի մէջ կը սկսի լալու։ Ձեր անունը Գեւորգեան, ուրկէ եկած է այս։ Գեւորգ Կապիկեան էր, Այո։ բայց Լոնտոնի մէջ, գիտես որ actors card-ը պէտք է առնես, card մը պէտք է առնես, որ բան։ Ըսին որ չէ, Գեւորգ Մալիկեան կայ, ըսին, հոս, Չի քալեր։ Եւ չի քալեր, դուն Կապիկեան ես, ինքը Մալիկեան, շատ մօտ է, պէտք է փոխես անունդ։ Կապիկը հանեցի, Գեւորգը մէջտեղէն կտրեցի, there you go, Գեւորգեան եղաւ։ Կարճ կտրուկ։ Եւ քալեց։ Եւ քալեց։ Ի՞նչ ծրագրով եկած էք Հայաստան։ Այս անգամուն Հայաստան բանով եկած ենք, Armenia Fund։ So, հիմա Armenia Fund-ը, հոս գիտես որ լեցուն project-ներ ունի, լեցուն հիւանդանոցներ ըլլայ, research center-ներ ըլլայ, project-ներ ըլլայ, միշտ կ'օգնեն, support կ'ընեն, եւ եկած ենք հոս, ամէն տարի կու գանք, մէկ շաբաթ, երկու շաբաթ, եւ մինչեւ Գիւմրիները, մինչեւ Սիսիանները, մինչեւ հոստեղները, հոնտեղները կ'երթանք, եւ կ'երթանք կ'օգնենք, այդ donation-ները որ կու գայ Armenia Fund-էն, կ'երթանք կու ցուցունենք donator-ներուն, որ իրենց խումարը, դրամը ուր կ'երթայ։ Այսինքն, ձեւով մը առաքելութիւն մըն է։ Ստեփանի մի դարձնեմ։ Ստեփան, դուն տարին 13 ամիս, 12 կամ 13 ամիս, որովհետեւ գիտես, շատ երկիրներու մէջ 12-ն կը հաշուեն 13, այսինքն 13 ամսական կը վճարեն։ Դուն 13 ամիս Հայաստանին եւ հայ ժողովուրդին տուր որ կու տաս վիճակի մէջ ես։ Այո։ Եւ այս ծրագրէն վազ չանցար, կը յիշեմ որ տարիներէ ի վեր այս ծրագրին մէջ ես։ Այստեղ հակասութիւն մը չի կայ։ Չէ, հակասութիւն չի կայ, չէ։ Հիմա եթէ մէկը բանէ մը դժգոհ է, պէտք է ներկայ ըլլայ եւ այդ դժգոհութիւնը յայտնէ, կամ ամենանուազագոյնը ականատես ըլլայ, որ եւ որ արտայայտուի, գիտնայ ինչի մասին կը խօսի որ։ Ես վերջին հինգ տարիներուն Armenia Fund-ի թելեթոնը, միջազգային թելեթոնը, որ կը կայանայ Լոս Անջելեսի մէջ գոհաբանութեան օրը, նա կ'արտադրեմ, մաքուր հայաստանեան նոր հայերէնով produce կ'անեմ։ Բայց եւ Producer ես, այսինքն։ Հա, կանաչեղէն չեմ, բայց producer եմ։ Հարցը ասիկա է։ Ես ապրելով իմ հայրենիքի մէջ Ամերիկան, ցանկութիւնս մայրենիքը լինի լաւ չափանիշների մէջ։ Եւ երբ որ ես կը քննադատեմ, շինիչ քննադատութիւն է, բայց քանի որ մենք հայերս տրամաբանութիւն չունենք, զգացումներով կը մօտենանք, իւրաքանչիւր քննադատութիւն վայրկեանական մարդու կը զայրացնէ, ինչ իրաւունքով կ'ըսէ, բայց հետո կ'անդրադառնամ, որ իրաւունք չէ, այլ ճշմարտութիւն է։ Ուրեմն Քևինը արդէն չորս տարի է, ամէն տարի կու գանք սեպտեմբերին, կը վաւերագրենք այդ բոլոր ծրագիրները, որ Armenia Fund-ը կը ներդրէ, ներդրումներ կատարած է հոս Հայաստանի մէջ, եւ գոհաբանութեան օրը կը ցուցադրենք ժողովուրդին, որ նայեցէք, ձեր դրամները այս տեսակի ծրագիրներու վրայ կը ծախսուի։ Եւ ուղարկէք ձեր նիւթական օժանդակութիւնը, որ մենք կարողանանք շարունակել յաջորդ տարի այս գործունէութիւնը կատարելու։ Ուրեմն 13 ամիս չէ, ես 100 տարի Հայաստանը պիտի քննադատեմ, բայց ցաւի պատճառով է, որ փոփոխութիւն կայ այստեղ։ Այսինքն, այսօր հոս հասնելու համար մեր վայրէն մինչեւ այս խաչմերուկը 10 րոպէից եկանք, բայց կէս ժամ խաչմերուկին կեցած էինք, քանի որ Երեւանի քաղաքապետարանի ճանապարհի անպայման պատասխանատուն խնամի ծանօթ բարեկամի միջոցով դրուած է, եւ ես, որ չեմ հասկնար այդ բոլորէն, շատ աւելի լաւ լուծումներ ունիմ, որ մաքուր հայերէնով պրոպկա այս ոչխարների համար չըլլայ այստեղ։ Ստեփան, գիտես, շատ նուրբ հարցում մը, այս մեծ պատերազմէն ետք այս հիմնադրամի հանդէպ որոշ վերապահութիւններ եղան։ Ես չեմ ուզեր քաղաքականութիւն խօսինք, բայց արդեօք Սփիւռքի մէջ դուք ատիկա նկատեցիք եւ այդ ատկէ դուրս գալու համար ի՞նչ կ'ընէք։ Նայ, մենք, ես եւ Քևը կը ներկայացնենք այդ բոլոր ծրագիրները, որ կ'իրագործուին։ Երկուսն ալ իրաւասութիւն չունենք ներկայացնելու Armenia Fund-ը։ Մենք թելեթոնը կը ներկայացնենք կամ Յատուկ միայն այդ գործով էք։ Բայց ես իբր Ստեփան Փարթամեան եւ ոչ թէ թելեթոնի պրոդյուսերը, մաքուր հայերէնով արտադրիչը, ես 30 տարի է հաւատացած եմ Armenia Fund-ի գործունէութեան։ Եւ 30 տարի կամաւոր գործունէութիւն կատարած եմ։ Իհարկէ, այս վերջին տարիները, որ լրիւ իմ ժամանակս կ'առնէ, նրա համար կը վարձատրուիմ, եւ սխալ բան չի կայ ատոր մէջը։ Ես հաւատացած եմ, որ Armenia Fund-ը իր գործունէութիւնը կը կատարէ։ Իսկ քանի որ մենք ոչխար ազգ ենք, եւ մէկը միւսին հանդէպ ատելութիւն ունի, անպայման պէտք է կէտ մը մէջտեղ հանեն։ Ինչո՞ւ ատիկա այդպէս, ինչո՞ւ ասիկա այսպէս։ Եթէ ես չեմ ըրած, դիմացինս կ'ընէ, ուրեմն անպայման պէտք է սխալ բան մը գտնեմ ատոր մէջը։ Եւ եթէ պրպտէք, նայէք, կը տեսնէք, որ ի զուր իրավիճակ մըն է, ի զուր իրարու հանդէպ արտայայտութիւններ են, եւ մեր ազգը զգացումներով առաջ գացող ազգ է։ Լիբանանէն մինչեւ Գլենտել, Գլենտելէն մինչեւ Երեւան, Երեւանէն մինչեւ Թորոնթօ, Թորոնթոյէն մինչեւ Օստրալիա, նոյն ոչխարներն ենք։ Ժամանակը եկած է, որ մենք այդ իրաւասութիւնէն, որ մեզի ընծայուած է, որ լինենք ոչխարներ, դուրս ելլենք եւ լինենք մարդ արարած։ Եւ ամէն մարդ իր գործը ընէ եւ ոչ թէ խնամի, ծանօթ, բարեկամի միջոցներով, թէ Լոս Անջելեսի մէջ, թէ Երեւանի մէջ եւ թէ Պէյրութի մէջ գործունէութիւններ կատարենք։ Պարոն Գեւորգեան, պիտի ուզէի խօսիլ ձեր արուեստին մասին։ Գիտեմ, որ դուք թոք շոյի, այսպէս, մենակատարութեան հանդէս կու գաք։ Ո՞ր հանրութիւնն է, որ աւելի ձեզի կ'ընկալէ, կամ դուք կը զգաք, որ այդ մարդիկ իրապէս enjoy ըրին եւ կապ մը ստեղծուեցաւ ձեր եւ հանդիսատեսի միջեւ, interaction մը եղաւ, եթէ կարելի է այդպէս ձեւակերպել։ Ատի մաքուր հայերէն էր, չէ՞, interaction-ը։ Այո, ազդեցութեան, ըսենք, ազդեցութեան գօտիները շատ Էներգիի հետ կապ ունի։ Ամէն բանը էներգիի հետ կապ ունի։ Այսինքն, չենք կրնար ըսել, որ լիբանանահայերը աւելի ակտիվ են, ոչ, կամ գանատահայերը աւելի պասիվ են, ո՞րն է ճիշդը։ Չէ, չես կրնար։ Միմիայն ըլլայ Լոս Անջելեսէն, Գանատա, Օստրալիայէն, Անգլիոյ, եւրոպականը ուրիշ, անգլիականը ուրիշ եւ ամերիկանը ուրիշ, բայց կոմեդիան մը, որ տաղանդ մը, որ շոու կ'ընէ, իրեն էներգին ատ audience-ին կրնան է թարգմանել, որ անոնք հասկնան եւ անոնք enjoy ընեն։ Հայերը բոլորովին աշխարհը մտերիմ ամէնն ալ նոյն բանը ունին, sense of humor ունին, հասկցա՞ր, նոյն Հաւաքական է, այսինքն, yeah, նոյնիսկ, yeah, Հայաստանի պարագային ալ նոյնն է։ Հիմա, oh my God, այո։ Oh my goodness. Yes, like, really, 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 կհասկնան քեզի։ 6-8 շաբաթ առաջ, այո, 6-8 շաբաթ առաջ խոշոր շոու մը ըրինք, հայաստանցի հայերն ալ եկան, Jack Junior-ին, ինձի եւ Անտիկին համար եկան եւ շոու դիտեցին։ Շատ խնդացին, շատ, եւ Անտիկը հայաստանցի հայ է, Jack Junior-ը մեքսիկացի հայ է, ես ալ լոնտոնցի հայ եմ։ Եւ երեքնիս բոլոր audience-ը խնդացուցինք, մեռան խնդալէն։ It was fantastic. So հիմա comedy scene-ը, show scene-ը աւելի մոտերն է, քան թէ 10 տարի առաջ։ Քու կարծիքովդ արուեստը կրնա՞յ մանաւանդ ձեր ոլորտը միացնել հայ ժողովուրդը, քան թէ Այո, անպայման, մարդ խնդայ նէ, կը մօտենայ քեզի, չէ՞։ Մօտութիւն կ'ունենայ։ Խնդալը բոլոր աշխարհը, արդէն հիմա, ասիկա անցեալ օրը կը խօսէինք ես եւ Ստեփանը։ Աշխարհի մէջ Թրամփը իրեն բանը կ'ընէ, ու Փութինը իրեն բանը կ'ընէ, որ, you know, Ինչը կ'ընէ, որ։ Okay, իրենց խորամանկները կը դնեն, որ բոլոր աշխարհը իրենց ինչպէս control պիտի ըլլայ կ'ընեն, որ։ Okay, բայց կոմեդիաններն է, որ այդ sense of humor-ը եւ այդ խորամանկները կը փոխէ, որ։ Կ'ըսէ, որ Թրամփը ասանկ է, Փութինը ասանկ է, Քիմ Յուն Ջոնգը ասանկ է, եւ իրենց բաները կ'ընեն, որ։ Իմ մանաւանդ Լոնտոն։ Լոնտոն մենք մեռանք, մենք վերջացանք արդէն հիմա։ Բոլոր աշխարհը մեզի կու գայ, որ։ So, ըլլայ քրիստոնէութիւնը, ըլլայ իսլամը, ըլլայ մուսլիմը, ամէնն ալ մեզի կու գան, որ։ Հիմա ինչպէս կու գան, որ, այս Նավերով, illegal, ինչ, դուն գտիր։ Ձեռքով կու գան, որ։ Ձեզի, ձեր երկիրը կու գան։ Այո, ամէնն ալ։ Ֆրանսան կը ձգեն, որ մեզի կու գան, որ։ Պատճառը ի՞նչ է։ Որովհետեւ ամէն բանը ձրի է Անգլիոյ։ Medical care is free, NHS-ը ձրի է, կեանքը ձրի է։ Գաս նէ, այդ վայրկեանին որ գաս նէ, քեզի հոթել մը կու տան, որ, օրը երեք հատ ճաշ կու տան, որ, եւ կ'ըսեն, որ հոս մնացիր, բան մը չկայ։ Ի՞նչ ա որ, Ստեփան, կը մտածէի՞ր Անգլիա երթալ այս Երբեք չէ, իմ հայրենիքը Ամերիկան է։ Չես փոխեր։ Աշխարհն անցիր, Գլենդելի նման սիրուն քաղաք չկայ, ես իմ անուշ Վերտուգո Հիլզի սարերն եմ սիրում։ Թու, էսի նոր էր։ 45 տարի, գալ տարի, 26 թվականին, 45 տարի կ'ըլլայ, որ ես Ամերիկա ապրած եմ։ Եւ ինչպէս որ այդ միջավայրը, եթէ պատահի, որ 45 տարի ես Լոնտոն ապրէի, Լոնտոնը կը դառնար ինծի համար ամենակարեւոր քաղաքը։ Այո։ Ես 45 տարի Ամերիկա ապրած եմ եւ ուրախ եմ, որ Ամերիկա ապրած եմ, քանի որ օրէնքը սիրող մարդ եմ ես։ Եւ մարդիկ, երբ որ զարգացած չեն, ընդհանրապէս շատ աւելի խաբեբայութիւն եւ աւելի խարդախութիւն կ'ընեն օրէնքի հանդէպ։ Կենցաղային եմ խօսում, ոչ թէ այսինքն գողութիւններ եւ խաբեբայութիւններ այդ առումով, ինչ որ Ամերիկայի մէջ շատ ունինք մենք, ID theft եւ այլն, այսինքն ինքնութիւնները գողնալ, credit card-ի վրայ, ատիկա ամէն տեղ կայ։ Բայց ճանապարհը երբ որ պիտի անցնիս, ինքնաշարժը քեզի համար կը կենայ։ Այսինքն մարդու հանդէպ յարգանք կայ։ Այո, ես այդ առումով, օրէնքը ասելս ատիկա է։ Երբ որ մի բան կը պատահի, դուն կարող ես իրաւունքդ պաշտպանես։ Այսօր Հայաստանի մէջ, երկու օր առաջ էինք, Մայր Հայաստանին առջեւ կեցած նկարահանումներ կը կատարէինք կոր, անկիւնը, այդ հովիտը որ կայ, քարերը քանդուած էր, ոեւէ մէկ երեխայ տեղէն հանգիստ կրնայ իյնալ, եթէ մայրը ուշադրութիւն չընէ։ Եւ ոեւէ մէկը չի կրնար Երեւանի քաղաքապետարանին ըսել, որ ինչու այդ մէկը չէք նորոգած այդտեղ։ Մեր հայրենիքի մէջ ատիկա չկայ, բայց մայրենիքի մէջ կայ։ Ուրեմն ինձի համար Ամերիկան կամ ինձի համար Գլենդելը, Հարաւային Քալիֆորնիան երկրագունդի ամենաապահով տեղն է ինձ համար։ Այսինքն քեզի համար մարդու արժէքն է գերագոյնը, հակառակ անոր որ ձեր մօտ ալ շատ գողութիւններ կան, սպանութիւններ կան։ Ես միշտ ըսած եմ, այդ երկիրի մէջը որ կայ պոռնիկ եւ կայ կղերական ղեկավար, կատարեալ երկիր է, բայց օրէնքը մարդու հանդէպ, այսինքն, հոս գիտեմ որ եթէ մէկը խնդիր մը ունենայ, հիւանդանոց պէտք է երթայ, եթէ փողը չի վճարէ, բան մը չեն կատարեր։ Պէտք է երթայ, այդ պարտքը առնէ եւ վճարէ։ Մեր երկիրի մէջը չեն հարցներ ատիկա։ Եւ որ դուն շտապ օգնութեան միջոցաւ հասար հիւանդանոց, ամէն ինչ կ'անեն որ քեզի ողջ պահեն, եթէ այդչափ ծայրահեղ է, եւ յետոյ այդ նիւթական խնդիրները յետոյ կու գայ։ Բայց այստեղ նիւթական առանց, ինչպէս Լիբանան այդպէս է, չէ՞։ Մարդը հիւանդանոցի շտապ օգնութեան դուռին առջեւը կրնայ մեռնիլ։ Կրնայ մեռնիլ, չմտցնեն, քանի որ դրամ չեն վճարեր։ Եւ նոր չէ որ ասանկ, ուրեմն միշտ այդպէս եղած է։ Ուրեմն շունը եւ մարդը մեծ տարբերութիւն չունի։ Ես կը նախընտրեմ այդ երկիրը, որ շունը իր տեղը ունենայ եւ մարդը իր տեղը ունենայ։ Շատեր պիտի ծայրանան ինձմէ, բայց վնաս չունի, քանի որ մեծամասնութեամբ զգացումներով պիտի մօտենան։ Իսկ շատ քիչերը, որ տրամաբանութեան կը մօտենան, կ'անդրադառնան, որ Կը յուսանք, բայց որ Հայաստանը աս, հիմա 10 տարի առաջ աւելի վատ էր, Ստեփան, եկուր անկեղծ խօսինք։ Եկած ենք անկեղծ խօսել։ Այո, բայց հոս նայէ, երիտասարդութիւնը իրեն համար, եթէ բարձրացաւ մինչեւ 10-րդ չափանիշ, 11-ին չի կրնար հասնիլ։ Իսկ այդ պատճառով մեծամասնութիւնը երկիրը կը ձգեն, կ'երթան եւ կ'ուզեն ձգել երթալ, քանի ուրիշ տեղեր դուն կրնաս 10-ին հասնել եւ յետոյ 11, 12, 13, 14 ելլել։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ մարդը շատ աւելի զարգացած է եւ կրթուած է։ Հայաստանի մէջ մենք միշտ ասում ենք, որ մենք, մենք, մենք կրթուած, զարգացած, բայց մենք չենք ձգեր դիմացինը 10-էն վեր ելլէ։ Եւ անցեալ օրը Քևին կ'ըսէ, որ ես հայաստանցուն կը նմանցնեմ այդ գեղեցիկ թութակին, գոյներով զարդարուած, գեղեցիկ է ինքը։ Հմայիչ։ Հմայիչ, կ'ուզես փաթթես իրեն, սիրես, ինչ ուզես իրեն համար ընես։ Բայց երբ որ այդ օրը իրեն սորվեցուցիր բարի բառը, ինքը ամբողջ օր բարի պիտի ըսէ քեզի։ Յաջորդ օր երբ որ իրեն լոյս ըսես, ամբողջ օր լոյս կ'ըսէ, բայց կեանքի մէջ չի կրնար բարի, լոյս ըսել, մինչեւ որ ետ գաս դուն եւ իրեն ըսես, որ այսօր երրորդ օրուայ բառը բարի լոյսն է, եւ ինքը թութակի նման բարի լոյս, բարի լոյս, բարի լոյս, բարի լոյս, եւ յետոյ կ'ուրախանայ։ Երեկ մի տեղ մըն էինք, իրեն ըսի, որ աշխարհի վրայ ով ինչ ստեղծէ, Հայաստանը առաջինն է, որ ընդօրինակ է։ Այսինքն, եթէ իտալացիները թաշկինակը առած են եւ չալլա չաո, բելլա չաո, բելլա չաո կ'ընեն կոր, յաջորդ օրը Երեւանի ճաշարաններուն մէջը, հարսանիքներու ընթացքին մարդիկ թաշկինակներ կը բաժնեն կոր, որ այդ կապիկութիւնը կատարեն։ Ախր մեր ազգը այդ ազգը չէ։ Մեր ազգը այդ ոչխար ազգը չէ։ Թերեւս timer-ը կեցած է այլեւս, չաշխատիր։ Չէ։ Ինչ գիտես, այսինքն ամէն ինչ expiry date ունի, չէ՞։ Զարգացած չենք, կրթուած չենք։ Մեր ազգը նոր սկսաւ զարգանալու, բայց դժբախտաբար իր կրթութիւնը նորէն խնամի, ծանօթ, բարեկամի չափանիշների մէջ է։ Այո, կարելի է աշխարհահռչակ գիտնական ըլլայ, հիմա մէկը պիտի ըսէ, բայց մենք ունենք ասիկա, եւ անոնց գացէք գիրքս քննեցէք, Ամերիկայի մէջ այդ գիրքս ամբողջ աշխարհը բան ըրած է։ Բայց ատիկա անհատն է։ Հաւաքականով, ինչպէս որ այսօր Հայաստանը Թաթուլի մայրաքաղաքը դարձած է, երգիչ մը, որ թրքերէն երգերը կ'առնէ եւ կը հրամցնէ ոչխար ժողովուրդին, եւ այդ 18 տարեկան, 14 տարեկան պատանին հպարտութեամբ հայերէն կ'երգէ, որ թրքերէն երգէ ընդօրինակութիւն է, թուրքերը ինչ որ մեզի կ'ընեն կոր, շատ քիչ է։ Հոս է մեր դժբախտութիւնը։ Իմ դժգոհութիւնս ականատես ըլլալն է այս բոլորին եւ մարդիկ անցողական։ Ամերիկեան 1 դոլարի համար ամէն ինչ ծախում են։ Իսկ իրենց հաճոյքին համար Բոլոր երկիրներուն մէջ այդպես է։ Եղբայր, ինծի ինչ բոլոր երկիրները։ Մենք կանք պիտի լինենք, կամ շատանանք, կամ էշանանք։ Մենք այսօր էշութեան ուղղութեան վրան գացած ենք։ Թէկուզ որ ես ոչխար եմ կոչում հայ ազգին, բայց էշութեան ուղղութեամբ գացած ենք։ Չի կարելի, եթէ մենք 7000 տարի առաջ երկրագունդին գիտելիք ենք տուած, չի կրնար այդ 10,000 տարուայ, 7000 տարուայ պատմութիւնէն յետոյ ժառանգորդները ոչխարներ ըլլան։ Այսօր Հայաստանէն մինչեւ Գլենդել, Պէյրութէն մինչեւ Թորոնթօ ոչխարներ ենք դարձած։ Մենք հպարտ ենք այսօր Լոս Անջելեսի մէջ հայկական վարժարաններու 60 ամեակ կը տօնենք կոր։ Ասում եմ, մէկ հատ հայ գրող մը, մասնագիտացած, որ վէպ մը գրէ կամ բանաստեղծութիւններու գիրք մը գրէ եւ կէս միլիոնի մէջը 5000 օրինակ վաճառէ։ Այսօր Հայաստանի մէջը 500 օրինակ չենք կը նուիրէ, չի վաճառեր։ Երեկ կը յիշես, որ կը քալէինք, որ ըսին Նոյան Տապան գրախանութը կար այստեղ։ Հրաշալի տեղ էր, այո։ Եւ ելան, սկիզբը ըսի 100 տոկոսով գիրքեր էին, հետո 25 տոկոսով գրական պտոյգներ եղան, գրենական պտոյգներ եղան, հետո 50 տոկոս դարձաւ, 75 տոկոս դարձաւ, հետո ելան ուրիշ տեղ մը գացին Աբովյանի վրայ, հետո Փոլը եկաւ այդ տեղը առաւ, հոտ ճաշարան, հոտ ճաշարան։ Իսկ ո՞ւր մնաց հայ մտաւորականը, իր տունի մէջ նստած, 20 հոգիով հպարտ ենք, որ մենք լեզու մը ունինք, որ աշխարհին բառեր տուած է, իսկ այսօր ոչխար հայաստանցին օտար բառը կ'առնէ, ես չեմ գիտեր, եթէ անցեալները տեսայ, պատրաստ հռչակեցի, այո, ատոր համար ես հիմա այսպես կ'արտայայտուիմ կոր։ Ես յեղափոխութիւն եմ յայտարարած, քաղաքական չէ, Նիկոլին թող մնայ ամէն ինչ, աս երկիրը պիտի քանդուի, պիտի երթայ, բայց երկրագունդի վրայ եթէ մեր մշակոյթը մաքրենք, մենք 10,000 տարի չէ, 5 միլիոն տարի, 500 միլիոն տարի կրնանք գոյատեւել մշակոյթի պատճառով։ Սահմանները պիտի փոխուին երկրագունդի վրայ, բայց մշակոյթը, երբ որ ընդօրինակող կը դառնայ, կը վերանայ։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Ասքան դժուար ազգի մը հետ գործ ունեցար, ի՞նչ էր քեզի մղեց Անգլիայի քու հանգիստդ, որովհետեւ նաեւ դուն ուրիշ քու audience-դ ունիս, անգլիական մշակոյթին մէջ քու պատուհանդ ունիս, աս բոլորը մէկդի դրիր եւ Պելալը, Պելայով ազգին նիւթեր կը պատրաստես։ Պելային հայերէնը ի՞նչ է։ Փորձանք, փորձանք, փորձանքներով, ցաւերով, բայց այսպես մեր կոլորիտի մէջ է հիմա, կոլորիտն ալ, Հա, մերսի, մերսի, մերսի ըսեմ, չէ՞ թէ շնորհակալություն։ Շնորհակալություն ըսէ։ Ի՞նչ էր պատճառը, որ այս փորձութիւններով ծանր բեռ ազգին հետ ուզեցիր աշխատիլ, ըսենք, աշխատիլ, որովհետեւ նաեւ հայ եմ։ Հայ ես։ That's it։ Հայությունը ինձի համար շատ մեծ բան է, կարեւորութիւն է, որովհետեւ հայությունն է, որ ես կրցայ բոլոր աշխարհ պտտիմ, կրցայ բոլոր աշխարհ հանդիպիմ հայերու հետ եւ Սիրեցիր։ Միմիայն սիրելով չէ, ոչ, միմիայն սիրելով չէ, կարեւորութիւն է, որ մենք լոնտոնցի հայերը, մենք շատ քիչ ազգ ենք։ Այո։ Շատ քիչ։ Կարծեմ 70-ներուն, 80-ներուն 18,000 էինք, 20,000 էինք։ Հիմա 11,000 ենք, 12,000 ենք։ Շատ քիչ։ Երկու եկեղեցի ունենք, երկուքն ալ շատ մօտ են Լոնտոնի, եւ that's it, ուրիշ բան մը չունենք։ Մեկ առաջնորդ ունիք։ Այո, մեկ սրբազան, մեկ տէր հայր։ Սրբազան, մեկ տէր հայր։ Այո, անակ է։ Քիչ է, ձեռքով ամեն ինչ քիչ է։ Ամեն բան քիչ է։ So, հոս միշտ եկեղեցի կ'երթայինք, կիրակօրեայ դպրոցը կ'երթայինք եւ հայերէնը կը սորվէինք, ասիկա կ'ընենք, անիկա կ'ընենք, բայց մայրիկս միշտ կ'ըսէր, պէտք է հայութիւնը պէտք է քաջալերես, պէտք է բարձր պահես, պէտք է ասէ։ Եւ ես պարապ խօսի, լոնտոնցի հայ եմ, ինձի ձգէ կ'ըսէի, 15 տարեկանս, 18 տարեկանս, 20 տարեկանս, ինձի համար հայութիւնը կարեւոր չէր։ դպրոց կ'երթայի, ընկերներս կար, ես լոնտոնցի եմ։ Աշխարհդ կար։ Այո, you're a Londoner։ London, yeah, Londoner։ Բայց ի՞նչ էր, որ ալարմը զարկաւ, ատի կ'ուզէի կոր գիտնալ։ Ժամացոյցի սլաքը հնչեց կամ զանգը հնչեց։ Ահազանգը տուաւ։ Որ մաքուր խօսիմ եւ Ստեփանը լաւ զգայ։ Ահազանգը, այո, ահազանգ բառը աղուոր է։ Ի՞նչն էր, որ ասանկ մէկ անգամէն։ Որովհետեւ տեսայ, որ մերին հայութիւնը, մանաւանդ կոմեդիի մէջ, թիատրոյի մէջ, մյուզիկի մէջ, ոչ շատ մյուզիկի մէջ, բայց թիատրոյի, կոմեդի մէջ էտեւ մնացինք շատ։ Ամէն բանը բան ունէր, purpose մը ունէր։ So, կատակ ըրած ատենը, չէ, ասիկա միս էր, ասիկա աղուոր չէ։ Ասիկա բոլոր աշխարհը ամօթ է։ Ամօթ է, հա։ Բոլոր աշխարհը կատակը կը պատմէ, ամէն մարդ կը խնդայ, չի սիրեր, դէ բան մը չըսեր։ Բայց հայերը ստիպուած են ձեզի, քեզի ըսելու, որ չէ, ասիկա ասիկա վազ անցի, ասիկա վազ անցի։ Ու 75, 80 տարեկան տիկին մը եկաւ ինծի, դարձաւ ըսաւ, «Քեւ ջան», ըսաւ, «Ատ վայրկեանը, որ դաշնամուրէն ելար», ըսաւ, «եւ փանթալոնիդ վարտիկը քաշեցիր, որ բանը, ասիկա նորէն մի ըներ»։ Ըսի, «Բայց ներողութիւն», ըսի, մտած էր, վարտիկը որիկս մտած էր, քաշեցի, որ հանեմ, ըսի, ասիկա խենթութիւն է, հանգիստ ըլլալու համար։ «Չէ, չէ, ասիկա նորէն մի ըներ», ըսաւ, «չեմ սիրեր քո», եւ երեսս զարկաւ։ Ապտակ։ Ապտակ, ապտակ սիրո տուաւ։ Ապտակ էր, բայց սիրո ապտակ է, բայց զարկաւ, հա։ Հիմա բոլոր աշխարհը, Անգլիա երթաս, թէ բանտարան կը մտնայ կնիկը։ Հիմա, բայց հոս, Հայաստանը կ'ըսեմ, Լոս Անջելեսն էր ասիկա, որ եղաւ։ Բայց ասանկ բան ունիս, սէր ունիս հայութիւնին հանդէպ, հասկցա՞ր։ So, այդ սէրը կը ձգես, կ'ըսես բան մը չէ, օքէյ, օքէյ, կ'ըսես մէջ ընկելս, բայց ինծի համար շատ կարեւոր է, որ հայութիւնը մենք բարձրացնենք եւ մենք example ըլլանք։ Example-ը ի՞նչ է։ Օրինակ, օրինակ, օրինակ։ Օրինակ, մենք օրինակ ըլլանք մերին երեխաներուն, որ մենք ինչ կ'ընենք կոր աշխարհը, դուք ալ կրնաք ընել աւելի լաւ։ Very good։ Գեղեցիկ էր։ Գիտես, այս տարիներու ընթացքին քու պուբլիկդ, քու հասարակութիւնը փոխուեցան, սկսան քեզի հասկնալ։ Գիտե, որովհետեւ սկիզբը բան մըն է, վերջը հիմա իւրաքանչիւր արուեստագէտ իր հետ կը մեծցնէ, իր տարիներու ընթացքին կը շատնան եւ կը սկսին հասկնալ եւ անոր համար կը հարցնէի, փոխ ազդեցութիւնը, interaction-ը աճեցաւ կամ նոյնը մնաց կամ պակսեցաւ։ Եթէ պակսէր, պիտի ըսէիր՝ «Վազ անցայ, չեմ խօսիր», որ Չէ, անոր համար պակսել չի կայ։ Ինծի համար ամենէն մեծ փոխամանքը, Լոս Անջելես, որ առաջին անգամ Լոս Անջելես եկայ, չէ, քեզ հետ եւ Փիթերին հետ, այդ AMA ըրինք։ Հոննեխէն 2000-ին, 1999-ին, 2000-ին եկայ եւ Լոս Անջելեսը շոու ըրի եւ ամէն բանը հայերէն ըրի։ Բոլոր կոմեդիս, շատ քիչ անգլերէն, շատ, 99%, 98% հայերէն ըրի։ Հիմա տեղէ կ'երթամ, Ֆրեզնօ ըլլայ, Սան Ֆրանսիսկո ըլլայ, Մելբուրն ըլլայ, Սիդնի, ուր որ երթամ, Ամստերդամ, 90% անգլերէն կ'ուզեն, 10% հայերէն կ'ուզեն։ Անիկա է, որ ինծի համար փոխուեցաւ։ So, անիկա անգլերէն կ'ուզեն։ Ֆրեզնօ երթաս նէ, «Kev, can you please do the whole thing in English? Is that okay? Just a little bit of Armenian. Nobody understands it here.» Ասանկ կը խօսին ինծի։ So, անիկա փոխուեցաւ ինծի։ Դուն կը նեղանա՞ս։ Չէ։ Չէ, որովհետեւ ինչ որ ուզեն, ատի պիտի տաս։ Ադոր համար բան չի կայ, նեղանալու հետ կապ չի կայ։ Ամենէն մեղք բանը ինչ է, 70, 80, 90 տարեկան հայ ըլլայ, մարդիկներ, տիկիններ, ով որ ըլլայ, գրուպերը ըլլայ, անգլերէնը աւելի լաւ կ'հասկնան, քան թէ հայերէնը։ So, իմին յուզուած բանս ինչ է, որ դուք ինչու չէք ելլար կո, Հայաստան չէք գար կո եւ չէք տեսնար կո ձերին մայրաքաղաքը, հայրենիքը, մայրենիքը, մայրենիքը, մայր Հայաստան է, չէ՞։ Այո, մայրենիքը։ Ինչու չէք գար կո եւ անոր տեղը Բարբեյդոս կ'երթաք կո եւ հայրենիքդ կը մոռնաք կո։ Ասիկա է, որ միշտ կը հարցնեմ իրենց եւ շատ անգամ, Ի՞նչ կ'ըսեն։ Շատ անգամ կը յուզուին, շատ անգամ կը բարկանան, որ դուն մեզի ինչու կ'ըսես կո, որ մենք կ'երթանք, մենք ուզենք թէ Հայաստան կ'երթանք։ Գացէք, դուք գացեր էք Թեներիֆ, գացեր էք Իսպանիա, նստեր էք երկու շաբաթ, մէկ շաբաթ ալ գացէք Հայաստանը տեսէք։ Բայց չեն ըներ կո։ Աս կարեւորութիւնը հիմա, որ ես եւ Ստեփանը կ'ընենք կոր աս Armenia Fund-ը, Հայաստանը կը ցուցնենք կոր։ Ստիպուած ենք ցուցնել, որ տեսնա, որտեւ շատերը դա, քեզի ըսեմ հիմա, շատերը կը տեսնենք որ Հայաստան, որ դա տկար տեղ է, ռուսական է, ասանկ է, անանկ է, ասանկ կը տեսնենք որ Հայաստանը։ Չեն տեսնար որ քանի հազար հոգի կու գայ միշտ Ամերիկայէն, Աւստրալիայէն, հոստեղէն, հոնտեղէն, Քանատայէն մանաւանդ, եւ Եւրոպայէն, կու գան, հիմա աւելի հոս շատ չինացի կայ, քան թէ հայ կայ։ Հոթելին մէջը, տուրիստ։ Մենք հոթելին մէջը, մենք նախաճաշի տեղ չի կայ, ամէնն ալ չինացի։ Խենթանալիք է։ Շատ կը սիրեմ գո, կը տեսնամ գո, որ անոնք կու գան գոր կարեւորութիւն կը ցուցնեն գո։ Խենթանալիք բան մըն է, բայց մերինները ինչու չեն գար գո։ Անկեղծ խօսինք։ Կարժէ խօսիլ այդ մասին այլ առիթով։ Ստեփան, դուն միշտ ներսէն կը քննադատես մեր ժողովուրդը։ Եթէ քեզի առիթ մը ըլլայ, որ ցուցանակ մը դնես մեծ, այդ մէկ օրը ցուցանակ մը Երեւանի մէջ, ի՞նչ պիտի գրես ատոր վրայ։ Մտածած ես բնաւ որ բան մը, որ դուն ուզես ըսել աս ժողովուրդին, ի վերջոյ, եւ տեսնեմ որ Ստեփան Փարթամեանը, ատ Ստեփան Փարթամեանը, որուն անունը մաման ա գիտէ, պապան ա գիտէ, հօրքուրն ա գիտէ եւ boyfriend-ն ա գիտէ։ Հայաստանի մէջ խօսէք հայերէն։ Հիմա, աս վայրկեանին, աս վայրկեանին։ Հայաստանի մէջ խօսէք հայերէն։ Ան ինչ որ ինքը կ'ըսէ, որ դուրսը աւելի շատ մարդիկ կ'ըսեն, որ անգլերէն ըսէ, քան թէ հայերէն։ Վաղը 10 տարի յետոյ կամ աւելի քիչ, Հայաստանի մէջն ալ հայաստանցին հայերէնը պիտի չհասկնայ։ Այսինքն, հայաստանցին Հայաստանի մէջ Սեւակը պիտի չի կրնայ հասկնալ, Չարենցը պիտի չի հասկնայ։ Հոն կ'երթանք կոր։ Բայց նոր գրողներ ունինք, Ստեփան, այո։ Շատ անարդար ես հիմա դուն։ Նոր գրողներ ունինք, բայց ո՞վ է, այո, ո՞վ է արժէքաւորողը։ Ո՞վ կ'արժէ։ Անցեալ օրը, անկեղծ ըլլանք, անցեալ օրը գիրքի ցուցահանդէսի մը կայ։ 100 հոգի։ 100 հոգի։ 100 հոգի։ 200 հոգի, 300 հոգի։ Բայց աւանակ Թաթուլի մը համար 10,000 հոգի, 20,000 հոգի։ Դոմիկեանի մը համար 45,000 հոգի։ Թրքերէն երաժշտութիւն կ'երգեն կոր եւ աս ոչխար ազգը։ Հիմա խնդիր ասի, ես մէկ հատ նոր տեսահոլովակ մը կը պատրաստեմ կոր։ Բայց գիտես որ Պոլսոյ թաղերուն մէջ ուր իր արմատները կու գան, ես օր մը քու չսիրած Սուպեր Սաքոյին երգը լսեցի եւ լաւ զգացի։ Որ թուրք վարորդը Սուպեր Սաքոյին երգը կը լսէր։ Քանի թուրք վարորդը իր ազգայինը մտիկ կ'ընէ կոր, հայերէն բառերով։ Ադի ազգայինն է։ Այո, իր Բայց հայերէն է, Ստեփան։ Հայերէն բառով, քանի բառերը կրնաս փոխարինես, բայց երաժշտություն Հայերէն դրած էր մարդը, եւ հայերէն մէկ բառ չի գիտեր ատ թուրքը։ Ես իրեն Ադոր համար, ինք իրեն համար կարեւոր չէ, եւ որ դուն դում տա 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 դում տուկ տակ տինգ տակը, օքեյ, դա հասկցա, մարդուն համար ինքը իր հպարտ է, որ հա, իրենինն է ադիկա, մերը չէ։ Անոր համար հարազատ կը զգայ կոր այս։ Հայաստանի մէջ Հայրիկ Մուրադեանի 120-ամեակը տօնեցաւ, ես հոս չէի, երանի հոս ըլլայի։ Ես հոս չէի, հասե։ Մայրիկ, Հայրիկ Մուրադեան։ Ներողություն, ներողություն։ Հայրիկ Մուրադեան։ Մարդը անանկ գործ կատարած է, որ այսօրվա ոչխարները չեն հասկնար։ Կ'ենթադրեմ, որ Պիտի օգնենք, որ հասկնան։ Ասանկ ըսելով ալ կնեղուին, հիմա ինչ, ժողովուրդին չես կրնար քու ճաշակդ պարտադրել։ Ես ճաշակ չեմ պարտադրեր կոր, ազգայինն է։ Հա, ազգայինն է։ Ինչու ես քրիստոնեայ չեմ։ Քանի որ ես ազգային տղայ եմ։ Ազգային տղայ եմ ես։ Քրիստոնէութիւնը ապազգայնութիւն է։ Եւ այսօր մենք ադոր պատասխանն ենք տալիս աշխարհին։ Հիմա կ'ըսեն կոր, որ ուրիշներ այսօր մեզի պաշտպանողը միայն եկեղեցին է։ Դուն ճիշդ հակառակը կ'ըսես կոր, Ստեփան։ Եկեղեցին երբեք մեզի չէ պաշտպանած։ Եկեղեցին ինքնուրույն իրեն համար իր հարստությունը դիզած է եւ ոչխարն է, քանի իրենք հովիվն են, ես միշտ հասկացա, եւ որ ոչխար կ'ըսեմ, մարդիկ կներվին ինձ մեր։ Հոնկէ կու գայ, չէ՞։ Իհարկե։ Քրիստոսի օրինակով։ Ինքը հովիվն է։ Հովվական այծ։ Այո, ինքը հովիվն է, հոգեւոր հովիվ։ Հովիվը մարդոց չի հովեր, չէ՞։ Ոչխարներուն կ'ուղղէ։ Ոչխարներուն կ'ընէ, ուրեմն աս ազգը Ծանր բաներ կ'ըսենք կոր, դժուարամարս, ասի ջերմուկ կ'ուզէ։ Քանի որ ես անցողական մարդ չեմ։ Ես եկած եմ նպատակ մը ներկայացնել։ Ոչ թէ եկած եմ Հայաստան, ես եկած եմ երկրագունդի վրայ, այս աշխարհ, որ մի լոյս բերեմ, բարի լոյս մը բերեմ, որ կարողանայ մեր ազգը գոյատեւել ուրիշ 10,000։ Այս ընթացքի մէջը մեր ազգը պիտի չի գոյատեւէ։ Ես հիմա սոց ցանցերի վրայէն մեր ղեկավարները մինչեւ պարզ մարդիկ գրած, քանի հիմա Ինչու ասանկ ըրի պարզ մարդիկ ըսիր նէ ինձ։ Մեր ղեկավարները, Հիմա այդ մասին միտք խօսէի։ Մեր ղեկավարներէն պարզ մարդիկ, որ քանի որ հիմա կ'ըսենք թէ TikTok-ի վրայ, Instagram-ի վրայ ամէն մարդ արդէն ինքը ազգ դարձած է, չէ՞։ Կը հաւաքեմ կոր այդ օտար բառերը։ Եւ 1 րոպէ, ոչ աւելի։ Հայերէն չկայ։ Ամէնն ալ ոչ հայերէն են։ Եւ Նիկոլէն մինչեւ թաքսի վարորդը կամ պոռնիկը, որ TikTok-ի վրայ ասում է, որ առաջարկում է իր ծառայութիւնները, բառերը քով-քովի շարած եմ եւ ամէն շաբաթ 1 րոպէանոց պիտի ներկայացնեմ։ Ուսուցողական, փորձես, Չէ, ես եմ ասեք, մի հպարտանաք, որ մենք լեզու մը ունինք, որ հարուստ լեզու է։ Երկիր ունինք մենք Հայաստան։ Այո, մի Ինչո՞ւ կ'ապրիք օտարութեան։ Շատ լաւ որ կ'ապրինք օտարութեան։ Շատ լաւ որ կ'ապրինք օտարութեան, քանի որ երբ որ դուն կրնաս Ամերիկայի մէջը հասնես այդ բարձունքի, որ ղեկավարես ժողովուրդը, այդ առիթը պէտք է օգտագործես։ Եւ ոչ թէ կոյրօրէն ես պէտք է Հայաստան ապրիմ, աւելի լաւ է որ թաքսի վարորդ ըլլամ Հայաստանի մէջ, քան թէ քոնկրեսմեն ըլլամ Ամերիկայի մէջ կամ Ռուսաստանի մէջ։ Բայց նայէ, մենք բոլորնիս աշխարհի ուր որ տարածուած ենք, ամէննիս ալ կամ ճաշարան բացած ենք, կամ առեւտուրի կեդրոն բացած ենք, դրամ դիզած ենք։ Դրամը կը սիրենք, Ստեփան։ Դրամ չենք սիրեր, պոռնիկ ազգ ենք։ Ուֆ, ծանր էր։ Բարի, բարի լոյս։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Պիտի խօսէի ձեր յարաբերութիւններուն մասին, Գեւ, գիտես, մեր ազգի վատ յատկանիշներէն ատ է, որ իւրաքանչիւր արուեստագէտ կ'ատէ միւսին, կը նախանձի միւսին, քու դուն ինչպէ՞ս կ'ընկալես, ինչպէ՞ս կ'աշխատիք այդ առումով իրար հետ։ Ինքը աստղ է, ես աստղ չեմ, ատոր համար։ Չէ, աստղ է։ No, քիչ առաջ կ'ըսէի, որ պարզ մարդ է։ Գիտես ինչ է, իրաւ լուրջ հարց է աս։ Ասիկա լուրջ հարց է։ Ինձի համար Լոնդոնը աս պրոբլեմը կայ շատ, որ, այո, շատ կայ, շատ կայ, որ կը տեսնաս, տաղանդաւոր երեխայ մը կը տեսնաս, ես չես խորհիր, ես կը խորհիմ, բայց շատերը չեն խորհիր, որ ասիկա տաղանդաւոր դաշնամուր նուագող ապագայ ունի։ Ապագայ ունի, օգնեմ իրեն։ Տեղ մը, ճամբայ մը ցոյց։ Չի կայ, կը դառնայ կ'ըսէ, որ չէ, չէ, ասոր պապան քիչ մը բան է, չէ, մաման չեմ սիրեր կու։ Ատ բառը գործես։ Եւ ատ բանն է։ Ս, Ս բառը։ Մաքուր հայերէն բառը։ Ինչպէս որ ինձի եղաւ տարիներ առաջ, շատ տաղանդաւոր actor մը, Indiana Jones movie-ին մէջն էր, ոչ Գէորգ Մալիքեանը, ուրիշ մէկը։ Եւ դարձայ իրեն տեսայ, ըսի, «Oh my God», ըսի, «դուն ես», ըսի, «ինչպէս ես», ըսի, «Լաւ եմ ջան, դուն ինչպէս ես»։ Ըսի, «Շոու մը կ'ընեմ կոր հոս», ըսի, «այս գիշեր, կու գաս կը դիտես»։ «Այո, այո, կու գամ», ըսաւ։ Ըսի, որ «Շնորհակալութիւն, էկու, էկու», ըսաւ, «Արդէն կու գայինք կոր», ըսաւ, «մենք, բանը, պէտք չունէր ըսելու անիկա, բայց», ըսաւ, «արդէն կու գայինք կոր, թիքեթ ունէինք», ըսաւ։ So, իմ սիրտս մէկ անգամէն կոտրեց, որ ինձի համար չի գար կո, already պիտի գար շոյին։ So, դարձայ, ըսաւ, որ «Դուք ի՞նչ կ'ընէք կո», ըսի, «Lead role-երէն մէկը կը խաղամ»։ «Օ, շատ լաւ, շատ լաւ»։ Եկաւ դիտեց։ Դիտելէն վերջը դարձայ, ըսի, «Ի՞նչ կը կարծէք կո, ասանկ future մը ունի՞մ»։ «Չէ», ըսաւ, «դուն ձգէ ասիկա, դուն գործ չունիս։ Գործ չունիս acting-ին մէջ, գործ չունիս, գնա տաքսի քշէ։ Գնա ուրիշ բան մը ըրէ, plumbing ըրէ, electrician բան մը եղէ»։ Okay, ըսի, ասանկ սիրտս կոտրեց։ Սիրտս կոտրեց, մամայիս ըսի, մամաս ըսաւ, որ տեսնամ նէ, ըսաւ, իրեն կը խօսիմ։ Anyway, չի տեսանք, բան չըրինք, եւ առիթ չեղաւ, եւ 4 ամիս վերջը թելեվիզիոնի վրան ելայ, ես բան ըրի, շոու մը ըրի։ Անիկա վերջանալէն վերջը, 2 ամիս վերջը բանի գացինք մենք, թաղումի մը գացինք եւ հոն էր։ Դարձաւ, թաղումը եղաւ, բանը եղաւ, դուրս ելանք, ինձի տեսաւ, ասանկ ըրաւ, «Ա, Գեւորգեան»։ «Այո», ըսի, «Նայ, տեսա՞ր», ըսաւ, «աս տաղանդը, ես», ըսաւ, «1 տարի առաջ ըսի, որ շատ տաղանդաւոր տղայ է, պէտք է բան ընեմ, օգնեցի իրեն, խօսեցայ բան»։ Մամաս դարձաւ, ի՞նչ ըրաւ, գիտես կո, քովը եկաւ, օթոյէն կ'ելլար կո, որ ինձ մամայիս բարեւ մը տայ, մամաս ոտքովը դուռը զարկաւ եւ իրեն մատերը բան եղաւ դուռի մէջը, եւ դարձաւ ասանկ ըրաւ, «Դուն իմին տղայիս չես կրնար խօսիլ», ըսաւ, «Դուն մի խօսիր նորէն», ըսաւ, պարապա, եւ բարկացաւ։ Բայց աս բնութիւնը բոլոր աշխարհը կայ։ Եւ մենք հրեաներէն շատ լաւ դաս Իրենք կրնանք ատանկ չեն կ'ըսես, կամ մենք չենք գիտեր։ Հրեաները, օրինակ, մենք կ'ըսենք, որ, «Ա, հրեան իրարու կ'օգնէ» եւ այլն, ի՞նչ գիտես։ Շատ լաւ գիտեմ, ինչ կ'օ, մենք Լոնդոնը Հրեան իբր օրինակ չառնենք։ Օրինակ կ'ըսեմ, ուրիշ ազգեր, հա։ Նէ, ստրուկը, ես անցեալ օրը բան մը գրեցի, ներողութիւն որ ընդհատեցի։ Անցեալ օրը բան մը գրեցի։ Ստրուկը, եւ որ համաձայն չէ, ուրիշ ստրուկը համաձայն չըլլար ուրիշ ստրուկի հետ, ընդհանրապէս իր տիրոջը անունը կու տայ։ Մենք հայերս ստրուկ ենք, չէ՞։ Մէկը միւսին Հոգեբանութեամբ ստրուկ ենք։ Այո։ Եւ որ մէկը միւսին, ինչ վայրկեանին ինչ կ'ըսեն, «Դուն թուրք ես», կ'ըսեն։ «Դուն թուրք ես»։ Մանաւանդ հիմա ատիկա շատ, շատ «Դուն թուրք ես»։ Քանի որ տէրը թուրքն է, իսկ ծառան մենք ենք։ Հրեաներուն մենք օրինակ կը բերենք, քանի որ մենք նախանձ ունենք իրենց հանդէպ, որ իրենք յաջողած են, մենք յաջողած չենք։ Բայց չինացիներն ալ նոյն վիճակի մէջ են, չէ՞։ Բայց երբեք մենք չինացիներուն անուն չենք տար։ Հրեաները մեզմէ ելած են, ոչ թէ մենք հրեաներից ելած ենք, բայց մենք քանի որ ուրիշները ազգասէր են, իսկ հայը եսասէր է, այս իրավիճակի մէջ կը գտնուինք։ Ամէն մարդ իր 1 դոլարին ետեւէն վազած է եւ պոռնիկութիւն կ'ընէ։ Հիմա շատեր պիտի, ինչ, ատ ինչ բառ կը գործածես, բայց պոռնիկը ֆիզիքականը չէ, ֆիզիքականը շատ լաւ բան է։ Պոռնիկ ըլլալը ֆիզիքական միայն թէ քնելը չէ։ Պոռնիկութիւնը մտածելակերպ է։ Եւ մեր ազգը այդ մտածելակերպը իր մէջ ունի։ Չէ, բայց ըսածս ինչ է, ես քանի հրեայի հետ կ'աշխատիմ գործերու մէջ, entertainment-ի մէջ, թիատրոյի մէջ։ Եւ միասին կը զուարճացնէք։ Բայց քեզի բան մը ըսեմ, շօ կ'ըլլայ, բանը կ'ըլլայ, կը տեսնաս, եւ մէկ հրեայ միւս հրեային հետ, լաւ ես, ամէն բանը լաւ է, պէտք ունիս դրամ, պէտք ունիս բան մը, պէտք ունիս, ինչ կ'ըլլանք, ինչ չըլլանք, կ'ըլլանք, ասանկ կը խօսի, կը դառնայ կ'ըսէ, շիփշտակ կը մտնայ, կ'ըսէ, քեզի բան մը ըսեմ, 100,000 պիտի տամ քեզի դոլար հիմա, կ'ըսէ, բայց ինծի 10% տուր շօէն, անիկա արդէն ես կարանթի ետ կ'առնեմ, չառնեմ նէ անիկա, բան մը չէ, not worry, ես հոն տխենք։ Դուն ուրիշին, ասանկ բացէ բաց դուն ուրիշին, ուրիշ հրեայ մը տուր։ Հայերն ալ կ'ընեն ատանկ։ Ճիվերս կ'ընեն հայերս, մի նեղուիք, ճիվեր բառը մաքուր հայերէն բառ է եւ մարմինի դուրս ելած տուեալներն են։ Ասիկա ճիվս է, օրինակի համար, ասա ճիվս է։ Անցեալ տարի Գլենդելի մէջ ես 75 հատ մշակութային ձեռնարկ ըրի իմ կեդրոնիս մէջ։ Իմ սրահիս մէջ է։ Հայկական կազմակերպութիւնները թերեւս իրենց ամբողջ 10 տարուայ գոյութեան մէջ 75 հատ ձեռնարկ չեն ըներ, տարին երկու հատ կ'ընեն։ Հիմա այդպէս է։ Անցեալին այդպէս էր, ընկեր։ Երկու ձեռնարկ միայն։ Հա։ Ի՞նչ ստացար այդ բոլորէն, վնասներ ըրիր։ Իհարկե վնաս ըրի, բայց ես ուրախ ես։ Իմ եսս, նայ, ես քու դրօշակդ կը դնես։ Իմ եսս անիկա որ կարելի է անել։ Իհարկե, եւ երբ որ մարդոց ըսես օգտակար եղէք նիւթականով, այսօր նոր Facebook-ի վրայ վիդեօ մը դրի, որ շինարարութիւն կ'երթայ կոր, տարածքը կը մեծցնեմ կոր։ Քանի որ ինծի չի հետաքրքրեր յաջողակ, ձախողակ հասկցողութիւնը։ Ես նպատակ մը ունիմ։ Յառաջիկայ 15 տարի, 20 տարի որ պիտի ապրիմ, ես պիտի անեմ ան ինչ որ ես եմ ուզում, եւ մեռնելէս յետոյ մարդիկ պիտի ըսեն որ Ստեփանը կար, քանի մեռնելէս ուրիշ մէկը պիտի չընէ ատիկա։ Այսօր Լոս Անջելես, օրինակ համար, եթէ վարտիք ծախես եւ կրնաս 100 միլիոն դոլար աշխատիլ, օրինակ համար, կ'ընես։ Ես չեմ ըներ։ Իմ կեդրոնիս մէջ արգիլուած, իմ կեդրոնիս մէջ արգիլուած է երգիչը երգած ժամանակ պնակ մը ըլլայ, ճաշ ըլլայ, որ մտիկ ընես։ Չի կայ ատանկ բան։ Չի կայ։ Չէ, նո, պէտք չէ որ ըլլայ։ Մշակութային ձեռնարկը ստամոքսի հետ պէտք չէ։ Մենք Ունիս հանդիսատես կու գա՞ն։ Ունիմ, այո։ Բայց մենք քիչ ենք, սակայն միայն մեզի հայ են ասում։ 100 հոգի։ Կէս միլիոնի աւելի մարդ կ'ապրի հարաւային Քալիֆորնիայի տարածքին մէջ։ Կատակ չէ։ Հա, բայց եթէ բարեգործականը ձեռնարկ մը ընէ, ամէն մարդ կը վազեն։ Եթէ Հոմենտմենը ձեռնարկ մը ընէ, բայց ովքեր կը վազեն։ Բարեգործականին մնացած ան որ պիտի մեռնին յաջորդ 10 տարուան մէջ, անոնք կ'երթան։ Հոմենտմենին ով որ պիտի մեռնի, անոնց կ'երթան։ Ասոնք բոլորը ազգային թաղում կ'ուզեն։ Հա, ազգը Ֆորեսթ Լոն է, արդէն մամայիս քովն են ամէնն ալ։ Բայց հայաստանցին, որ անճաշակ է Լոս Անջելեսի մէջ, Աշակերտով ըսենք, յարգենք։ Եղբայր, մինչեւ որ, նայ, եթէ կ'ուզես երկրագունդին վրայէն վերանալ, այս յարգանքներդ կատարէ։ Բայց եթէ ճշմարտութեան մասին պիտի խօսիս, որ դուն գոյատեւես, թէ իբր հայաստանցի, թէ իբր լիբանանցի, թէ իբր ամերիկացի կամ իրաքցի, պէտք է մենք ճշմարտութեան առջեւ ելնենք։ Ի՞նչ կ'ընեն հայաստանցիները։ Եկուր հիմա ես եւ դուն եւ ինքը որոշենք, որ ձեռնարկ մը պիտի ընենք։ Թադէոսը պիտի գայ, բեմին վրայ պիտի կենայ, Սիրուշը պիտի գայ, քովը պիտի կենայ, ատիկա պիտի ըսէ որ վարտիքդ կ'երեւնայ, միւսը պիտի ըսէ որ ասիկա կ'երեւնայ, եւ ժողովուրդը, հայաստանցիները ամէն կ'երթան այդտեղ, 250 դոլար կը վճարեն տոմսակին, արեւմտահայերուն ըսես որ 50 դոլար է, վրադ կը խնդայ, ի՞նչ եղաւ 50 դոլար պիտի վճարեմ ես աս մարդուն։ Քանի որ մեր ընտրութիւնները, մեր կրթութիւնը սխալ ճանապարհի վրայ է։ Այսօր, օրինակի համար, փաստաբան, բժիշկ, դեղագործ, ինչ որ կառավարութիւնէն կրնաս դրամ առնել, կամ կրնաս փաստաբան, օրինակի համար, երբ որ մէկը վատ վիճակի մէջ է, դրամ կ'աշխատի, քանի ապահովագրութիւնէն դրամ կրնայ ստանալ օրէնքով եւ այլն եւ այլն, զաւակդ այդ ուղղութեամբ կ'երթայ, բայց քաղաքական գործիչներ չունիս։ Հայոց լեզուի մասնագէտներ չունիս, մէկ երկու հատ ունիս մոմին վրայ, ատ որ թուրքը ըսաւ, մէկ հատ հայ պիտի ձգեմ եւ թանգարանի մէջ, մենք կ'ընենք կոր ատիկա հիմա։ Մենք հայերս կ'ընենք կոր, մենք թուրքին ստրուկը ըլլալով կը կատարենք կոր ինչ որ թուրքը մեզ։ Եթէ մարդիկ հիմա Սփիւռքի մէջ կ'ըսեն որ Նիկոլը ասանկ կ'ընէ կոր, թուրքին ասիկա կ'ընէ կոր, Սփիւռքի մէջ ատիկա Նիկոլէն առաջ մենք ըրած ենք արդէն։ Մէկ հատ հայ կը ձգենք կոր, կ'ուրախանաք կոր, հայկական վարժարանի մէջ այս աշակերտը նայեցէք ինչ լաւ հայերէն ասմունքեց։ Ո՞ւր են միւսները։ Անկեղծ խօսինք։ Պիտի հարցնէի գործնական ըլլալու համար, երբեւէ մտածած էք միասին շօ մը ընել Քեւինի։ Ըրած ենք։ Օ, ըրած էք։ Թելեվիզիոնի վրան, բայց։ Ես իրեն հիւր կանչած եմ։ Ես թելեվիզիոնը չեմ նկատի ունենար, այլ ընդհանուր, ըսենք, թատրոն մը, մենախօսութիւնը։ Խնդիրը ասիկա է։ Լաւ գաղափար է, չէ՞։ Դուն ըսէ։ Խնդիրը ասիկա է։ Ինքը ընդհանուրին կը զվարճացնէ։ Ես, մենք մի քիչ ենք, միայն հայ ենք, անոնց կը զվարճացնէ։ Պուբլիկը դատ է։ Ժողովուրդս, պուբլիկը չէ, ժողովուրդս սահմանափակ է։ Հիմա, երբ որ ետ կը վերադառնամ Ամերիկա, գիտեմ, որ հոկտեմբեր 30-ին, ես ամէն 5-6 տարի անգամ մը հանրութեան առջեւ կու գամ, կ'ըսեմ, ով խնդիր ունի, դիմացս ելէք։ Պիտի խփէք ինծի, չէ՞։ Եկէք խօսինք։ Պիտի ծեծէք, եկէք, հազիւ որ կու գան սխալ բառ մը կ'ըսեն, ես կարողութիւն ունիմ, որ իրենց համոզեմ եւ լոյսը տամ իրենց եւ անդրադառնան եւ իրենք դառնան իմ պաշտպանները։ Ուրեմն, վերջին հայը մենախօսութիւն մը պիտի ըլլայ։ Ե՞րբ պիտի դիտենք։ Չէ։ Հոկտեմբերին։ Չէք կրնար դիտել։ Ներկայ չենք կրնար ըլլալ։ Չէ, ան որ դրամ կը վճարէ, նէ, հայը, այսինքն, parayı veren düdüğü çalar։ Մաքուր հայերէնով ատիկա կայ։ Ան որ դրամը կը վճարէ, կրնայ երաժշտական գործիքը կը նուագէ։ Ինչո՞ւ այդպէս չասենք։ Բայց նաեւ մեր պատմութեան մէջ է, նաեւ մեր ասացուածներու մեծամասնութիւնը թրքերէնէն առնուած է։ Այո, դժբախտաբար։ Ինչո՞ւ։ Դե հիմա միասին ապրած ենք։ Ոչ, միասին չենք ապրած։ Մենք ալ ունենք ասած, կրնայ ալ իրենք մերը գործածեն։ Այո, բայց մեր ասածները մենք մեր զաւակներուն չենք ներկայացնում։ Ես ինչո՞ւ պէտք է parayı veren düdüğü çalar-ը գիտնամ ես։ Ճիշդ ես, որովհետեւ ատանկ է մեր կեանքի, հասարակութեան Քանի որ մենք ստրուկներն ենք, ամենամեծ գիտնականը հոգւով ստրուկ է։ Հայը վերջին 1000 տարին ստրուկ ապրած է, իսկ ատկէ 1000 տարի առաջ քրիստոնէական հաւատքի ստրուկը դարձած է։ Այսինքն, հայի, երբ որ իր ազգութիւնը կորսնցուց, հեթանոսական իր իրավիճակը, ազգութիւնը, հեթանոսական հասկացողութիւնը ոչ թէ քարին աղօթելն է, ատիկա է էշութիւն մըն է, բայց այդ հեթանոս լինելը ոչ թէ կրակապաշտ հասկացողութիւնն է, այլ յունական բառը, որ ստեղծած է այդ հեթանոսական բառին արմատը, ազգութիւն ըսել է։ Մենք ստրուկներ դարձած ենք մինչեւ այսօր։ Եւ որ քիչ առաջ քեզի կ'ըսէի, որ եթէ հիմա Եւրոպայի մէջը երաժշտութիւն մը ելլէ, որ պամ, պամ, պամ ըլլայ եւ վերջաչը ամէն մարդ պէտք է դռռեն, հայը առաջինը կ'ըլլայ Երեւանէն մինչեւ Գլենդել, որ դռռելու երաժշտական չափանիշներ կը ստեղծէ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ մարդիկ կրնան փող աշխատել նրանով։ Իսկ նպատակը նորէն փողին գացինք։ Ամէն ինչը, թուրքէն աւելի հայ ժողովուրդի թշնամին հայ երգիչն է, ով կ'ընդօրինակէ ուրիշ ազգի երաժշտութիւն եւ կը ներկայացնէ։ Իսկ նրանց ղեկավարութիւնը, նրանք են, ովքեր մուղամի չափանիշով կ'երգեն, ան որ կու գայ քեզի կ'ըսէ, որ մուղամը մերն է, մենք քառորդ նոթաներ ունենք, ատիկա այրած սրտի մխիթարանք է իրենց դաւաճանութիւնը փակելու համար։ Այո, մենք քառորդ նոթաներ ունեցած ենք, բայց մենք ստրուկի չափանիշով չենք կատարած։ Բայց Ստեփան, այսօր ունի՞նք բնաւ այն երգիչները, որ քու ճաշակդ կամ ազգայինը, Իմ ճաշակս չէ, եղբայր, իմ ճաշակս բոլորովին տարբեր է։ Կան անուններ մտքիդ մէջ, օրինակ, կան մարդիկ, որ ատ իրական խորքային հայկական ոգիով, ինչպես կ'ուզես նկարագրել։ Այո, կայ։ Ինչու, հա, բայց ո՞վ մտիկ կ'ընէ կոր իրենց։ Դուն պէտք է ներկայացնես։ Հա, մինչեւ ե՞րբ ես դրամ պիտի կորսնցնեմ, իսկ երբ որ հովանաւորի մը ըսեմ, որ հովանաւորեցէք, ես այսօր պատերս քանդած եմ, դրամ չունիմ, որ այդ պատերը ներկեմ։ Լսեցիք, լսեցիք։ Կարեւոր չէ, բայց ես գիտեմ, որ ինչպես պիտի ստեղծեմ ատիկա։ Քանի որ ես Եւ կը ստեղծես, եւ ես վստահ եմ, որ կը ստեղծես։ Ես ա պոռնիկութիւն ունիմ իմ մէջս։ Դրամի համար որոշ բաներ պիտի կատարես, բայց իմ կատարածս ի նպաստ հայ ժողովուրդի եւ ի նպաստ հայ մշակոյթի։ Լոս Անջելեսի ատի մի քանի, մենք քիչ ենք, սակայն մեզ հայ են ասում։ Ֆորեսթ Լոնէն դուրս։ Այո, այդ մարդկանց համար է։ Գեւորգեան, պիտի հարցնէի, ո՞ր մէկ շոն քեզի քու շոյերէդ շատ տպաւորած է, բան մը պատահած է, որ կ'ուզես մեր հետը կիսուիլ, յիշարժան բան մը հայկականութեան հետ կապ ունեցող, կամ բան մը, որ կամ քեզի դպաւ, touchy կ'ըսեն, չէ՞։ Հայերէնով չեմ դեր, ինչ ըսենք, touchy։ Բոլոր աշխարհը պտտած եմ, լեցուն տեղեր գացած եմ, որ Թամամ հայերը աշխարհ պտոյտ եկայ, ատ երգով։ Եւ հայը, բայց լեցուն տեղեր գացած եմ, հայերը կոմեդի, ուր որ երթաս, կոմեդի են։ Ուր որ երթաս։ Խնդացնեն քեզի։ Ինձի ա, այո, շատ։ Եւ մէկ հատ մը ունէի, մէկ հատ Սիդնի, Օստրալիա գացի։ Եւ երկրորդ անգամը, որ խոշոր ասանկ շոու մը էր իրենց համար։ Եւ stage-ին վրան նստեր ենք, կը խօսինք, կը բան կ'ընենք, կոմեդիս կ'ընեմ։ Մարդ մը էլաւ, էլաւ, տեսայ որ էլաւ, ասանկ աչքէս տեսայ, չնայեցայ իրեն, կոմեդիս կ'ընեմ։ Եկաւ, stage-ին վրան եկաւ, անցաւ, հետեւէս անցաւ, եւ վար իջաւ, եւ պէտքարան մտաւ։ Զուգարանը մտաւ։ Հիմա ասանկ կեցայ։ Գիտեմ որ ամէն մարդ հայ է, ամէն մարդ հայ է, ինձի կը դիտէ։ Ըսի, վայրկեան մը կեցցէք, ըսի, ես ալ մէկ հատ պէտքարան պէտք է երթամ, ըսի, ես ալ գացի։ Մտայ, դարձայ, բարեւ ըսի, ըսաւ, «Ո՛վ ա, դուն ի՞նչ կ'ընես հոս», ըսաւ։ Ըսի, «Ներողութիւն կ'ուզեմ կը յայտնեմ, բայց ինչո՞ւ հետեւէս անցար եւ գացի», բան, ըսի, «Ճիշդ ունէ», ըսաւ, «շուտ չի կրցայ բան ընել, ասենք, հոստեղէն աւելի շուտ անցայ», ըսաւ։ Ըսի, «Okay, անանկ է», ըսի, «No problem», ըսի, «Շերեցէք», ըսի, «Բայց շատ դեղին է», ըսի, «Շատ պզտիկ է», ըսի, «Ամէն բանը, ա որ մը իրեն մաքրեցի, ա որ մը ըրի»։ Այդ մարդը 40 վայրկեան թուալեթէն չելաւ։ Մինչեւ շոու վերջացաւ, հոն մնաց, վախցաւ, չելաւ։ Սպասեցի, սպասեցի, չելաւ։ Ամենէն վերջը դարձայ, ըսի, «Ladies and gentlemen, good night, God bless», ըսի, եւ կարծեմ ներսն է պէտքարանը նստեր է, ըսի, «Մէկը կ'ուզէ գոնէ իրեն ամուսինը հիմա հերթ առնէ, կրնայ առնել», ըսի, եւ անանկով գոցեցի։ Փակեցիր։ Փակեցի։ Նաեւ պիտի ուզէի իմանալ, Պոլիս ներկայացած ես բնաւ։ Այո, եւ շոուեր ըրած եմ։ Չէ, չէ, շոուեր ըրած եմ, լեցուն բաներ ըրած եմ, charity ըրած եմ, եւ մեր, հա, եւ հայկական դպրոցներու բաներու դրամ, Հոն ալ դրամի խնդիր է։ Բայց հիմա չեմ գնար, հիմա չեմ գացած քանի մը տարի։ Ես պիտի առաջարկեմ միասին երթաք, վախ ունիս։ Չէ, շատ թեթեւ վախ ունիմ, որովհետեւ Armenia Uncovered-ը որ ըրի, եւ Ararat Uncovered-ը, որ այդ ֆիլմը որ չէ ելած, այդ երկու ֆիլմը իմ անունս վրան է, եւ երկուքն ալ Թուրքիայի վրան, որ ինչ վարնոց մարտիկներ էին օթոմանները եւ մեզի ջարդեցին, ասիկա ըրին, անիկա ըրին։ Մի քանի վիդեոները պատերազմի Հիմա անիկա անոր համար, եւ, yeah, երթամ նէ, վախ ունիմ որ պասպորտս տեսան, հա, մը չէ, անունս մէջն է։ Այսինքն չես ուզեր երթալ։ Well, ինչու պիտի երթամ։ Հայաստանը աւելի աղուոր է։ Ինձի շատ անգամներ կ'ըսեն որ դուն թուրք ես։ Կ'ըսեմ, ժողովուրդ, ես թուրքերու ցուցակի վրայ այդ ոչ ընտրուած հայերի ամենաբարձրն եմ։ Կ'ըսեն, ինչպէ՞ս կրնայ ատիկա ըլլալ։ Կ'ըսեմ, քանի որ իրենք գիտեն որ դուք ոչխարներ էք, եւ ես ձեզի կ'արթնցնեմ, ատոր համար ես աւելի վտանգաւոր եմ։ Բայց ես որեւէ մէկ խնդիր չունիմ աշխարհի որեւէ մէկ տեղը երթալու, ինչ ուզեն թող պատահի։ Ես շիտակ մարդ եմ, ճշմարիտ մարդ եմ, եւ որեւէ մէկուն նիւթականի պատճառ չեմ եղած, այդ իսկ պատճառով որեւէ մէկը ինձի վնաս չի հասցներ։ Կ'ուզէի՞ր Թուրքիա, Պոլիս շոու մը ընել, բնաւ։ Չէ, չի հետաքրքրած ինձ։ Ինչու՞։ Չէ, ես, նէ, խնդիրը ասիկա, ես հաղորդավար եմ, ես կենցաղային քննադատ եմ, ես կատակերգու մարդ չեմ, բայց իմ ծրագիրների ընթացքին այդպիսի բաներ պատահած են, որ իմ դարձած է կատակներ, քանի հասարակությունը, արդէն անունը վրան է, հասարակ, հասարակություն, հասարակ ըսել է, չէ՞, այդ տեսակի բաներով կ'ուրախանան։ Օրինակ համար, ես երբ որ ծրագրիս մէջը լուրջ բաներ կը ներկայացնեմ, մէկը չի յիշեր, բայց օրինակ համար մէկը որ զանգաւ եւ ըսաւ, մամայիդ չեմ գիտեր ինչ, մինչեւ հիմա, չէ, չխենթացայ, ըսի, Forest Lawn գնա, ըսի։ Հա, բայց ջղայնութեամբ ըսիր, կը յիշեմ այդ Պիտի գիտցիր մէկ բան։ Պիտի ցոյց տաս, որ դուն ջղայնացած ես եւ դուն իրենց ոչ թէ իր ասածը մամայիս հանդէպ ինէ, այլ դուն իրեն կրնաս ընել ատիկա։ Ոչ թէ իր մօրը, քանի իր մայրը կապ չունի, ինքն է որ խնդրոյ առարկան է։ Ես որ օրինակի համար 15 տարի առաջ ըսած էի, որ անունս Ստեփան Փարթամեան է, չէ՞։ 15 տարի յետոյ երաժշտութիւն տրուեցաւ եւ յանկարծակի դարձաւ միջազգային հայկական, եւ որ միջազգային կ'ըսեմ, այսինքն ֆրանսահային համար, լիբանահային համար, հայաստանահային համար, ամերիկահային համար հանրածանօթ հատուած մը, քանի որ մարդկութիւնը հասարակ են, իրենք լուրջ չեն ուզեր լրջութիւն։ Այո, ես Եւ ատոր պատրուակը նայ։ Արդէն կեանքերնիս դժուար է, հիմա ինչ։ Ես կատակերգու մարդ չեմ։ Ես Այո, դուն կատակերգակ չես։ Ես կենցաղային քննադատ եմ։ Իսկ հայերը քննադատություն չեն սիրեր։ Հայերու պարագային ո՞րն է ամենէ արագ կատակը, որ կ'աշխատի։ Օստրալիա։ Ի՞նչ կատակով կրնաս բռնել այդ հայութիւնը։ Ինձի համար ամենէն շուտ բռնելը մերին հայկական բնութիւնն է։ So, ինչ որ կը խօսիս մայրիկիդ համար, մայրիկդ քեզի ինչ կ'ընէ, ծեծով կը մեծցնէ, ասիկա ընտանեկան կոմեդին ամենէն շուտն է։ Շուտով կը բռնես ան նուրբ տեղէն։ Բայց ես մէկ աւելի կ'ընեմ, միշտ ուշ մարդ գայ ներս, որ մենք հայերս գիտես որ միշտ ուշ ենք։ Մէկը անպայման պիտի ուշանայ։ Անպայման։ Նաւուն վրայ, մանաւանդ հայկական քրուզին վրան որ գացի ըրի, ինը անգամ ըրի այդ քրուզը, ամէն անգամուն ծովին մէջտեղն ենք, տեղ մը չես կրնար երթալ, կէս ժամ ուշ կու գան։ Հարցուցի իրեն, ծերուկ մարդ մը մտաւ, ասանկ ըրի, բարեւ ձեզ, անունդ ի՞նչ է, ըսի, Յակոբ, ըսաւ։ Բարեւ Յակոբ, տայ, տայ, ըսի, ինչպէ՞ս էք, լաւ եմ, ըսի, ըսի, ներողութիւն, բայց, ըսի, ես կէս ժամ առաջ սկսայ, ըսի, թրաֆիք կար։ Ինձ նայեցաւ, ըսաւ, չէ, կնիկս կը փնտռեմ, կո չգտայ, ըսաւ։ Հիմա օրինակի համար հասարակ կատակներից մէկը։ Մենք հայերս ընդհանրապես իկ բառը որ օգտագործում ենք, չէ՞։ Փոքրիկ, Յակոբիկ, Համովիկ, Թոմիկ, Թադէոսիկ։ Երեխային որ դիզէ, Սաքոլիկ, ինչպէ՞ս ես, Արմենչիկ, հասկցանք, չէ՞։ Միշտ վայրկենական միտքիդ մէջը երեխայի տպաւորութիւն կու տայ։ Եւ որ մայրիկ եւ հայրիկ կ'ըսես, իրենց կը նայես իբր երեխաներ։ Ոչ։ Չէի մտածած մայրիկ։ Նայ, ահաւասիկ իմ տեսակի կատակը։ Ահաւասիկ։ Իմ տեսակի կատակ մը։ Բայց մենք քիչ ենք, սակայն միայն մեզ հայ ասողները կը հասկնան։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Հայերը լուրջ խնդիր ունին իրենց թերութիւններուն վրայ խնդալու։ Այսինքն մարդ պէտք է քու պատմածը թերութիւն մըն է։ Ընդհակառակը կը ջղայնանան։ Այո, գիտես ինչու։ Ինչու կ'ըսես կոր ատանկ, մի ըսեր ատանկ։ Այո, քանի որ ինքը նրանով իր մասին չէ մտածած, ինքը մտածած է, որ դիմացինը իր մասին ինչ պիտի մտածէ։ Հա, ինքը հասկցայ։ Yeah, exactly։ Ուրիշները ինչ կը խորհին ինձի վրայ։ Այո։ Ինքը Դու ուզես իր աչքը հանել։ Հոս Հայաստանի մէջ շատ աւելի կայ, որ ով է կայացող մարդը, չէ՞։ Կայացած։ Կայացած մարդը։ Կացայի պէս բառ մըն է, կայացած։ Մի մոռնար, մի մոռնար, ես արաբական դպրոց գացած եմ ես։ Այո, գիտեմ, մէջը սորված ես։ Հայերէնս ինքնուս է։ Հինգերորդ դասէն։ Դիկուենիէն կու գայ։ Չէ, Հրեշտաբեթէն, չէ, աւելի Ամերիկայէն կու գայ։ Ամերիկայէն կու գայ հայերէնը։ Հոն լեզուդ բացուեցաւ։ Ոչ չէ բացուեց։ Լեզուն իմ մանկիկի։ Ես իրեն պէս հայերէն կը խօսիմ, կը խօսէի։ Okay, եւ նոյնիսկ 19 տարեկանից Glendale College-ի մէջ աս նիւթերի մասին որ կը խօսիմ, մտահոգութիւններս, ատչափ լաւ հայերէն չէի խօսում։ Բառապաշարը, այսինքն, հետո զարգացաւ։ Այո, ինչու՞, քանի որ ես ընտրեցի այդ մէկը։ Իմ մայրս, հայրս հայ են։ Ես հայ չեմ, մինչեւ որ ես ուզեմ հայ ըլլալ։ Դուն գտար հայութիւնդ։ Այո, բայց այսօր երկրագունդի 8 միլիոն հայերը որոնումների մէջ են։ Easy come, easy go կ'ըսեն մաքուր անգլերէնով։ Անոր համար այսօր խնդիր ունինք։ Մամաս, մայրիկս եւ հայրիկս հայ են, ուրեմն ես հայ եմ։ Ոչ։ Դուն ինչպէս քրիստոնեայ կը դառնաս։ Դուն ինքզինքդ պիտի գտնես, չէ՞։ Կը մկրտեն քեզի, չէ՞։ Կը վերածնիս իբր քրիստոնեայ, կը վերածնիս իբր ինչ որէն է։ Ինչու հայ ըլլալը առանց գիտելիքների, դուն քեզի ատ տիտղոսը կու տաս կոր։ Փաստաբան ըլլալու համար 5 տարի։ Իրաւունք չունիս դուն կոչուելու հայ, եւ մենք աս խնդիրը մոռնալով ենթադրեցինք, որ պատերազմին պատճառով սփիւռքահայերը նեղուեցան։ Սփիւռքահայերէն շատեր, որ քու ըսածդ ընէին, չէին նեղուեր պատերազմի պարտութենէն։ Մշակոյթը երկիր կը կառուցէ, քաղաքականութիւնը երկիր կը քանդէ։ Ահաւասիկ նոր բացատրութիւն մը տուի քեզի։ Մենք այսօր մշակոյթով մենք մեզի կը քանդենք կոր, քաղաքականութեամբ մենք մեզի կը քանդենք կոր, եւ շատ, ինչպէս որ կ'ըսեն, ամէն ինչ որ վեր պիտի ելլէ, վար պիտի իջնայ, չէ՞։ Աս ազգն ալ որ վեր ելած էր եւ հիմա արդէն վար կ'իջնայ կոր, գոյութիւն պիտի չի ունենայ։ Ես քեզի անցեալ անգամին ալ ըսի։ Երկրագունդի շատ սուրբ գրային բաներ կ'ըսես։ Այո, ես լուրջ մարդ եմ։ Թրքերէնով կ'ըսեմ, պեյղամբերի պէս բաներ կը խօսիս կոր։ Չեմ գիտեր ինչու պէտք է թրքերէն բառը գործածէի։ Դե, բառը մեր կոլորիտին մէջ, մեր կեանքին ինչու կոլորիտ բառը կը գործ- ամէն ինչ զտարանէ անցնել։ Տունիդ մէջ եթէ ճերմակ պատ կայ, վրան սեւ ներկ մը եկած է, ի՞նչ կ'ընես։ Կը մաքրես։ բարի լոյս։ Ես պիտի հարցնեմ, եթէ դուք բանավէճ ունենաք, պարոն Հայկ, ո՞վ կը յաղթէ, Ստեփանի սուր լեզուն կամ Գեւի հիումըրը։ Բայց սուր լեզուն, բայց մենք բանավէճ չենք կրնար ունենալ։ Ես բանավէճ կրնամ ունենալ Հայաստանի որեւէ մէկ զարգացած, քանի որ նայէ, Սփիւռքը Ֆորեսթ Լոն գացած է արդէն, Սփիւռքը վերջացած է, պիտի երթայ։ Եղբայր, 100 տարի առաջ, 300 տարի առաջ, 500 տարի առաջ, Հնդկաստան, արեւելքի բոլոր այդ մեծ մշակութային եկեղեցիներով, կալուածներով, դպրոցներով կեդրոնները այսօր գոյութիւն չունին։ Լիբանանի հայութիւնը պիտի վերանայ Լիբանանէն։ Սուրիոյ հայութիւնը արդէն վերացաւ, կը վերադառնայ։ Ուզածին չափ թող հայհոյեն։ Ուզածին չափ թող հայհոյեն։ Թող ըլլան, ես ալ չեմ բանը, ես ինծի աւելի կը բացայայտէ, որ որչափ իմ ըսածը շիտակ է եւ իրենք տգէտ են։ Ողբերգութիւնը կայ։ Ես տարիներ առաջ ասեցի Լիբանանի լաւ օրերուն, ծախեցէք ամէն ինչ։ Լուծումը ի՞նչ է։ Լուծումը նախ պէտք է վերածնենք իբր հայեր եւ սորվինք հայկականութիւնը։ Մենք մէկ հաւատք պէտք է ունենանք, հայկականութիւն։ Շատ լաւ։ Ոչ քրիստոնեայ, ոչ մահմետական, ոչ բուդդիստ, հայը փնտռտուքի մէջ է։ Ասում է՝ քրիստոնեայ եղայ ես, քանի որ մայրս, հայրս քրիստոնեայ էին։ Հանկարծակի մէկը մահմետական կը դառնայ, օ, դաւաճան է։ Բուդդիստ կը դառնան հայերը, ինչո՞ւ, քանի որ ոչ քրիստոնէութեան մէջը, ոչ մահմետականութեան մէջը հոգեկան բաւարարութիւն ունին։ Հինտու կը դառնան, չեմ գիտեր, այլ ուրիշ աղանդներ կը դառնան։ Աս վերջերս իսկապէս աւանակ հայեր կան, որ Յիսուսի անունով դերասանութիւններ կ'ընեն, որ Ամերիկայի այդ էվանջելիկներու նման։ Հայերն ալ սկսած են, մարդը կը ցատկի, ոչխարի նման, կովի նման։ Կայ, հոս հիմա կայ, գիտես քո Մարիոթը կը մնան քո, evangelical Christian-ները։ Anyway, ըսած ասիկա է։ Մենք, եթէ հայ ենք, մեր հաւատքը պէտք է ըլլայ հայկականութիւն։ Ի՞նչ է հայկականութիւնը։ Լեզու, մաքուր լեզու, եւ ոչ թէ ով որ մայրս առաւ եղաւ իմ հայրս հասկացողութեան մէջ։ Մշակոյթ, ի՞նչն է մեր մշակոյթը։ Այսօրուան մենք մշակոյթ չունինք։ Իսկ եթէ մենք ենթադրում ենք, որ 301 թուականէն մեր մշակոյթը դարձաւ քրիստիանութիւն, ատիկա ամենամեծ սխալն է։ Հենրիխ Մխիթարեանը մշակոյթ չէ մեզի համար։ Այցեքարտ չէ, օրինակ, Ստեփան։ Կամ Փիթեր Բալաքեանը, կամ Փիթեր անգլերէն կը գրէ, հայերէն չի։ Արտեմ Փաթափութեանը, Nobel Prize, կամ միւս հայը, անհատներ են։ Թրքահայը։ Անոնք անհատներ են, որ միջազգային բանին մէջը դեռ, բայց հայութեան ի՞նչ օգուտ ունին։ Կը յիշուի հայութիւնը։ He was born in Istanbul, he is Armenian։ Այր այդ սրտի մխիթարանք։ Anyway, համաձայն ես հետը։ Եւ ի՞նչ է մեր լուծումը, ի՞նչ է այսօր։ Հայութեան ի՞նչ տեղատոմս ունիս։ Ասիկա անգլերէն ըսեմ, որ քեզի really բան ընեմ, տեղատոմսը ինչ ըսել է։ Տեղատոմս, այսինքն, What do you see the solution for us to become better as For me, ամենէն կարեւորը մենք կորսուած ենք արդէն։ Մեր ընտանիքը վերջացած է։ Ես 50 տարեկան եմ, կորսուած է։ Մենք կեանք չենք կրնար փոխել։ Չենք կրնար, բայց ինչ կրնանք ընել, մենք մերին երեխաներուն ատ պզտիկէն կրնանք, հոնդեղէն կը սկսենք եւ անոնք 100 տարի վերջը կը փոխեն։ Մենք չենք կրնար փոխել։ Մենք միմիայն մերին հայութիւնը իրենց կու տանք, կ'ըսենք, որ կարեւոր է, կարեւոր է, կարեւոր է, հոստեղէն ասանկ կ'ընենք եւ անոնց կը սորվեցնենք։ Անոնք կը մեծնան, իրենց կը սորվեցնեն եւ երեխան, ինչպես որ քեզի ըսեմ, անցեալ օրը մէկը ինձի ըսաւ, ըսի որ, նայ ըսի, մարդը, բանը, lion, առիւծը, հա, առիւծը պէպէքէն մեծցուցած է, սիրած է, համբուրած է, բան ըրած է, առիւծը ասանկ է, ասանկ առիւծ մը կայ, կատուի պէս քովը կը նստի կոր, կը սիրէ կոր։ Okay, հիմա անիկա նորմալ են, նեին է, առիւծը կ'առնէ, մարդը կ'ուտէր, վերջացած էր։ Բայց լաւութիւն ցուցուց, պզտիկէն լաւութիւն ցուցուց եւ աշխարհը փոխեց աս առիւծին։ Նոյնը մենք հայութիւններնուս պէտք է ընենք։ Քիչ առաջ ես խօսքս չուժացուցի։ Եւ որ ըսիր, որ ինչու հայաստանցիներուն կը դպնաս կոր աւելի շատ։ Հայաստանի հպարտ քաղաքացին երկրագունդի մէջ կը ներկայացնէ հայը։ Լիբանանի հպարտ հայ քաղաքացին երկրագունդի վրայ հայը չի ներկայացներ։ Ուրեմն, երբ որ Հայաստանի մէջ հպարտ հայ քաղաքացին ինքը կ'աղաւաղուի, անգլերէնով հայերէն կը խօսի, ռուսերէնով հայերէն կը խօսէր, հիմա անգլերէնով է։ Վաղը երբ որ չինացիները դառնան երկրագունդի տէրը, առաջինը Հայաստանի հպարտ քաղաքացին է, որ չինարէն պիտի խօսի իբր հայերէն։ Եւ ատ է պատճառը, որ երկրագունդէն կրնանք վերանալ։ Ես կ'առաջարկեմ, որ հիմա վերացնենք, վերջացնենք, բայց հայաստանցին, եւ ինչու հայաստանցիին կը դպնամ կոր, ինքը պէտք է փոխուի առաջ։ Սփիւռքը վերջացած է։ Սփիւռքը պիտի չի գոյատեւէ, քանի որ մենք Սփիւռքի մէջ ուրիշ հիւանդութիւն ունինք, անհատապաշտութիւն։ Հայերը ընդհանրապէս ունին ատիկա։ Վաղը եթէ Նիկոլ Փաշինեանը վերանայ, ԿԲ-ն գոյութիւն չունենար։ Վաղը Սերժ Սարգսեանը վերանայ, Հանրապետական կուսակցութիւնը գոյութիւն չունենար, քանի որ մենք անհատներ կը պաշտենք։ Ուստի Հայաստանի մէջն է, որ պէտք է բարելաւուինք։ Եւ ոչ թէ Հայաստանի մէջը պիտի բարելաւուինք, Երեւանի մէջը 25 յարկանի շէնքեր կը բարձրանայ կոր, Երեւանի մէջը էնջիներական քաղաք կը սարքուի կոր, Երեւանի մէջը ճաշարաններ կը բացուի կոր։ Սրանք անցողական են։ Վաղը ամէնն ալ պիտի քանդուին։ Լիբանանի մէջն ալ բաւական շէնքեր բարձրացան եւ յետոյ պատերազմը եկաւ, քանդուեցաւ, քանի որ երկրագունդի տիրողը դոլարի շահն է։ Այդ մի քանի ընտանիքներ, որ երկրագունդը կը տիրապետեն, իրենց համար դրամ աշխատիլը։ Դուն եթէ աս բաժակը 100 դոլարի վաճառեցիր, վաղը կ'երթաս նորէն աս բաժակէն կը բերես 5 դոլարի եւ 100 դոլարի կը վաճառես։ Երկրագունդի այս մարդիկը, որ trillion dollars, Blackwell եւ այլն եւ այլն առեւտուրներ են անում, իրենց համար շատ յստակ է։ Հիմա միլիոնաւոր դոլարներ Երեւանի շինարարութեան մէջ կը ծախսուի կոր, առեւտուր կ'ըլլայ կոր, վաղը պատերազմ պիտի գայ Երեւանի մէջ, ատոնք ամէնը պիտի քանդուին, յետոյ ետ խաղաղութիւն պիտի գայ, նորէն պիտի կառուցեն եւ դրամ շահողը նոյն աղբիւրն է։ Անկեղծ խօսինք։ Ժողովուրդ, ամփոփենք մեր համադրողին առաջարկով, արագ հինգ հատ հարցումներ պիտի տամ քեզի համար։ Ստեփան, ամենասիրած երաժշտութիւնդ կամ երգիչդ։ Գեղջկական երաժշտութիւնն է, հայկական գեղջկական երաժշտութիւնն է։ Աւելի յստակ անուն։ Դժուար է ասել, քանի որ այսօր, այսինքն այսօրվա երգիչները, հին երգիչները։ Որեւէ երգիչ մը, որ օրինակ ինծի ըսէիր, ես քեզի տուած կ'ըլլայի արդէն անունը։ Ես ալ տուած կը տայի։ Okay, ես կարծեմ, ով որ Հայրիկ Մուրադյանին կը հետեւի, այդ երգիչը։ Շատ լաւ։ Քեզի համար։ Իմ ամենասիրած երգիչս։ Հայ։ Հայ երգիչ։ Հայ։ Ինձի համար կրնայ ըլլալ probably, որովհետեւ իրեն բանովը Սերժ Թանկեան։ Քու սիրած գրողդ կամ վէպդ։ Հայերէն նախընտրելի է։ Իմ սիրած գրողը։ Այո, վիպագիրդ։ Ես ընդհանրապես վէպեր շատ չեմ սիրում, բայց բանաստեղծություններ կը սիրեմ։ Օրինակ։ Վահան Թէքէեան։ Վահան Թէքէեան։ Ռամկավար է ըսելով։ Ոչ, ոչ, ես ռամկավար չեմ։ Ես հիմա կը նեղուին քեզմէ։ Չէ, թող նեղուին, ես ռամկավար եմ։ Չէ, մի ուրանար։ Նայ, չէ, արմատներս ռամկավար չեն։ Ես ընտրեցի ռամկավարությունը, քանի որ ազատ Հօրմէդ չէր եկած։ Ոչ, ազատ խօսքի եւ ազատ խօսքի եւ դրամատիրության գաղափարախօսությունն է։ Այո, լիբերալիզմի։ Ոչ դաշնակ, ոչ սոցիալ հնչակ։ Նրանք ինձի համար հավասարություն չկայ աշխարհի վրա։ Ես ընտրեցի, բայց երբ որ ես տեսայ, որ նորէն անհատապաշտությունն է այդտեղ, երիտասարդ էի, երբ որ ընդունել, հեռացայ։ Հիմա, Բան մը կրնամ ինջեք դնել, բայց ինքը դարձաւ ըսաւ, որ հինգ հատ հարցում պիտի հարցունեմ եւ շուտ պէտք է բանեմ։ 2 ժամ է կը սպասեմ կոր։ Հանդիմանեց ինքը ինձ, ուրիշ բան է։ Հանդիմանել չի կայ, կեցցի վայրկեան մը, շուտ, շուտ։ Լաւ գրողը կամ վէպը։ Ինձի համար հայ չէ, ամենէն լաւ գրողը Նապոլեոն Հիլն է։ Նապոլեոն Հիլ, հետաքրքրական է։ Ստեփան, քեզի համար ամենալաւ ֆիլմը կամ դերասանը։ Հայերէն։ Ոչ միայն, ոչ միայն։ Հայկական կինո հասկացողություն գոյություն չունի։ Սինեմա Պարադիզո։ Կը սիրես։ Այո, քանի հօրս պատմությունն է, բայց հակառակ ուղղությամբ։ Նա հաջողեցաւ, հօրս հետ ուրիշ խնդիրներ եղաւ։ Քու պարագայիդ լաւագոյն Probably Al Pacino, Needle in the Park։ Ինչ արագ է։ Ամենասիրած ուտելիքդ։ Հատէ նայիմ։ Ես առաջն եմ, մանթի։ Հիմա մանթի, մանթի, կերար։ Ես հայաստանեան կատակ կ'ուզեմ կոր ընել այստեղ եւ այդպես ալ վերջացուր ծրագիրը։ Այո։ Ով որ հասկնայ, կը հասկնայ։ Բայց մեկ հարցում դեռ ունիմ։ Չէ, չէ։ Այո։ Ուրեմն կ'ուզես վերջը ձգէ, վերջինը թող ըլլայ այս հարցումս քեզի։ Այո։ Քեզի համար ամենալաւ հայը ո՞վ է։ Երբ որ ըսեմ, որ հայ է, հայու ներկայությունը, ամբողջությունը ո՞վ է։ Ասիկա դժուար է, որովհետեւ լեցուն հայեր կայ։ Դիւրին է։ Մեկ հատ։ Քեզ, օքեյ, քուկունդ ի՞նչ է։ Շարլ Ազնաւուր։ Օքեյ, ես interviewer-ի Շարլ Ազնաւուրը։ Ի՞նչ կապ ունի հայկականության հետ։ Ո՞վ ըսաւ։ Ի՞նչ կապ ունի հայկականության։ Այցեքարտն է աշխարհին։ Ա, տեսար, ստրուկի հոգեբանություն է։ Չէ, բայց he was internationally renowned Armenian։ Եւ հայության համար աշխատած է։ French, ամեն մարդ French կ'ըսէ, բայց he was Եւ հայութեան համար շատ բան ըրած է։ Ընկեր, ընկեր, ստրկութիւն չէ։ Հայութեան համար կարող է անել, բանն ա ըրած է, չեմ գիտեր, չուչունն ա ըրած է հայութեան համար։ Ո՞վ է ատիկա։ Կը ծանօթացնեմ քեզի։ Չուչուլինան չըլլայ։ Չուչուչան է։ Լաւ, քեզի համար ո՞վ է Ստեփան։ Ամենալաւ հայը ես եմ։ Բարի լոյս։ Հիմա հետը տուն, բան կ'երթանք, հոթելը կ'երթանք, թաքսին մէջ, չըսեմ նէ որ ինքն է, շատ պիտի բարկանայ, սո Ստեփան Բարթեան։ 10-0, 10-0։ Ես երբեք չեմ ջղայնանար, ամեն իմ կէտս ասիկա է, յարգելով Ազնաւուրին, Ազնաւուրը հայութեան, հայկական, հայկականութեան համար, հայկական մշակոյթի համար ոչնչութիւն է։ Կարծիքդ է։ Փաստենք, եկուր ինձի փաստէ։ Մարդկային հասկացողութեան մէջ շատ բաներ ըրած է։ Եթէ մէկը կրնայ երկրագունդի վրայ 50 միլիոն մարդու վրայ ազդեցութիւն ունենալ, պէտք է հայկականութիւնը տարածած ըլլար, եւ որ ինքը համբաւի մէջ էր։ Ոչ թէ գնա մեռիր եկուր սիրեմ։ Բայց ճաշի մասին Վերջին հարցը, քեզի համար լաւ ճաշ։ Ինչ է, ըսէ։ Տեղերը մանթի էր, քուկերդ։ Ուրեմն Հայաստանի մէջ բոլոր ճաշարանները մէկ հատ սխալ թրքերէն արտայայտութիւն մը ունին։ Ղառնի եարախ։ Եարախը։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Շնորհակալ եմ, պարոնայք, շատ հաճելի էր իսկապէս եւ չզգացինք ժամանակը ինչպէս անցաւ։ Մեր ակնդիրներուն յիշեցնեմ, որ աջակցին մեզի, մեկնաբանութիւն մը թողեն, տարածեն մեր տեսանիւթերը, եկէք անկեղծ խօսինքը տարածեն, որ բաւական արդէն տարածում գտած է, եւ շարունակեն աջակցիլ մեր Patreon-ին, մեր միւս հարթակներուն նաեւ, որպէսզի շարունակենք անկախ մամուլի մեր առաքելութիւնը։ Բարի ձեզ։